Sa. Ni bula, ni bula. Isa, ni bula, ni bula. Ni bula mai Moturiki. Sa vinaka, vinaka na sema mai. Isa, ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena noda veitalanoa tiko nikua ena tekitekivu ni vula i werewere. Eda marautaka sara ni da na gole tiko oqo ki na yasana vakaturaga o Lomaiviti. Ena vula sa oti, na vula i doi, eda gade tiko kina ena yasana o Tailevu. Vuqa sara na vulagi era gole mai, eda mai veitalanoa, eda mai veiwasei, eda mai veidredrevaki. Koya sara ga na isaluwaki tu ni vatavata oqo, meda mai sema vata, da veimarautaki, vakauasivi na gauna oqo ni da donuya tiko oqo na mate levu oqo na COVID-19. Ia, ena sega ni vakailoilotaki keda. Eda na vakayagataka na ivatavata oqo ni mona livaliva, meda sema kina, da sema tale tiko yani vanua, nikua eda na sema sara tiko kei Aotearoa. Vaka tale ga kina au vakabula sara tiko qo vei kemuni kece na sema tiko mai Australia, vaka tale ga kina mai Amerika, mai na Tokalau e Loma, vaka tale ga kina mai Igiladi kei Iurope. Vinaka, vinaka vakalevu sara na rogoca na kaci malumalumu e gole nikua, meda mai rogo italanoa. Rogo italanoa na tukuni, eda marautaka sara ni rau na noda vulagi e rau gole tiko mai nikua. E levu sara toka na itakitaki rau kauta tiko mai, meda mai bula goci tiko kina ena ka vinaka nikua. Ia, dodonu meda vakavinavinaka mada vei iratou na matasere eratou mai lagasere tiko vei keda nikua, ratou na Dakuigau Trio. Na sere Totoka Tu na Draki. Ni laga toka na sere ya, vaka sara ga au raica tu na vakaciriloloma ni wasawasa ena vanua vakaLomaiviti. Kabu yawa tu na veiyanuyanu rairai vinaka, o Batiki, o Gau, o Koro. Ia nikua eda na gade mada ki na yanuyanu totoka o Ovalau. E rua na noda vulagi e rau sema tiko vakadra ki Ovalau. Ia nikua e rau na mai wasea tiko kina e vuqa sara na veitalanoa eso me baleta na nodrau tubu cake mai, vaka tale ga kina na nodrau vuli, vaka tale ga kina na veicakacaka eso rau sa cakava tiko qo mai Aotearoa. Na kena gauna oqo meda sa vakabula sara yani vei rau na noda vulagi nikua, vuniwai Eseta Mateiviti Tulavu vata kei tamai Hadasa o Malcolm Andrews. Drau bula vinaka na veiwekani. Ia, bula vinaka, Doctor Naita. Taumada ni bera ga niu solia na gauna oqo vei Nei me tei vakamacalataki rau mada, au via taura gauna oqo meu vakavinavinakataki kemuni na cakacaka lagilagi ni sa veiqaravi tiko kina, na kena vakabulabulataki tiko na keda itukutuku na luve i Viti ena veivanua cava ga eda sa tu kina, vakabibi vei ira na gone, vei keimami sa qai gole cake tiko yani, ka dre cake tiko yani me na neimami kila. Ka levu na vakavinavinaka. Na ikarua sa kerekere meu vakatulou sa tu mada ena veidela ni yavu tabu ena noda vanua, ena matanitu e tolu, i Kubuna vei ira na Vunivalu na Tui Kaba, Burebasaga, vei ira na gone marama bale na Roko Dreketi na Vunivalu kei na matanitu qaqa veiwekani na Tovata ena Burebasaga e va. Au kerekere meu vakatulou tale tu ga na neitou yanuyanu vakaturaga mai Ovalau ena tikina e va, i Nabukebuke vei ira na gone turaga na Tui Levuka, i Roko Tui Bau vei ira na gone turaga na Roko Takala, i Valelevu i Bureta vei ira na gone turaga na Vunivalu, kei Wailevu vei ira na gone turaga na Tui Wailevu. Keirau kerekere tiko na veivugoni, keirau ni soli tiko na galala me keirau tei veiwasei mada yani, me baleta na nodatou yanuyanu vakaturaga, yanuyanu lailai, wavoki toka na cakau na kena yanuyanu, yanuyanu veivatu. Me soli tiko na galala, sa kerei tale tu ga i lomalagi me soli tiko na veivakalougatataki kei na yalomatua, me wasei tiko na italanoa oqo me rawa ni wasei tale tu ga na yalomatua vei ira kece na veisemati tiko mai. Vinaka, Nei? Vinaka. Na vakalevu tamai Noqeca. Ni sa bula vinaka mai Viti, i Aotearoa Niusiladi, i vuravura Australia, na vanua ni sema tiko mai kina. Na vakalevu tamai Yaca na malanivosa sa mai tautoka ena yakavi ni siga edaidai. Taumada au vinakata meu tukuna vakalailai na noqu italanoa baleti au. Meu tukuna eso na ka baleta na noqu tubu cake mai. O yau na marama ni Solomoni, au vasu ga i Rewa Lomanikoro, na turaga na tamaqu o koya mai Wainaloka. Ia, levu ga na gauna keitou a susu tu, tubu cake tiko yani na veivanua e dau gole kina o tamai keitou, na vanua e dau lai veiqaravi kina. Au a vuli mai Holy Trinity Primary School. Au qai lai toki sara yani i Edson Secondary School, au lai vuli kina. Yacova na fomu lima, mani lesi yani o neitou ta. O tamaqu lesi sara yani i Labasa. Au qai lai vakaoti vuli All Saints Secondary School, lai form 6 kina, fomu ono. Mai kea au lako mai USP me cakava e dua na foundation. Au a soli kina e dua na scholarship, keirau a mai sota kina vata kei tinai Rokobati. Ka keirau mai lala dredre tekivu mai na gauna ya, yaco tiko mai na gauna oqo. Au mai cakava kina na noqu koroi. Au mai sotava kina na gauna cakava kina noqu koroi, au sotava dua na marama o Doctor Kesaia Seniloni. O Doctor Seniloni o koya a qai vakaukauwataki au meu dau talanoataka se u vakadidiketaka na veika e baleti keitou na Solomoni. E dua na pepa keitou a toro vata kei Doctor T vei Doctor Seniloni baleta na Migration and Population Studies. Qai na daku ni migration lako mai kina na oral tradition. O koya qai kerei au meu talanoataka se na isema cava a tiko me baleta na Solomoni kei na iTaukei. Mani oti ya, au lako yani lai qasenivuli, oti na noqu rawata mai noqu koroi mai USP. Au lako yani lai qasenivuli, au qasenivuli sara i, au lesu tale All Saints Secondary School. Au lai qasenivuli ni English and Social Science. Oti ya au lai lade sara lai qasenivuli vua na dua na koronivuli ka Idia, Arya Samaj, na Labasa Arya School. Au mani lako sara interview ni na Holy Cross College, oti ya au qai lako i Makoi Methodist. Sa yacana tiko qo William Cross College. Mani oti keitou a veikau mai vaveitamani meu mai vuli ke i Aotearoa Niusiladi ena University of Auckland. Mai cakava kina e dua na noqu masters, na scholarship ni lotu, na lotu chachi. au a lako mai kina. Mani oti ga noqu masters, sa dodonu meu sa lesu tale yani Viti, mani tuku kerekere tale na iliuliu ni tikaga Pasifika. Meu tiko tale meu cakava na noqu doctorate, baleta niu a rawata na honours. Mani vakasamataka tiko kina na cava beka meu na vola ena noqu vakadidike. Au mani sotavi Doctor Steve Ratuva, Professor Steve Ratuva, koya ke vakaukauwataki au meu saga e dua na vakadidike koya au kila e voleka vei au, e baleti au. Koya vata kei Doctor Tracy McIntosh, o rau a noqu supervisor na gauna noqu vakadidike. Au a kalougata vakalevu ni a tiko o Doctor Steve. Kevaka beka ni dua tani tale beka, au vakabauta au se volavola tiko beka ga qo. Au vinakata meu vakavinavinakataki koya. Ni na noqu secondary supervisor baleta na context mai Viti. Au vakavinavinakataka ni a gole mai o koya na gauna sara ga au a vaqaqara tiko kina me dua e supervise taki au. Au vinakata ga meu vakavinavinakataki Doctor Steve Ratuva. Yaco mai ya, yaco tiko mai na gauna qo sa rawa na koroi. Sa publish taki na ivola. Qo e dua na ivola, iko rawa ni o taura mai na Amazon. Dua la na italanoa lailai baleta na isema tiko. E na thesis tale ga e tiko online, kevaka o vinakata mo wilika. Au vakavinavinakataka ni e rawa ni da veiwaseitaka na itukutuku e tu, baleta ni tiko na mona livaliva oqo. Au vakavinavinaka tale ga ni au sa mai tiko i ke, au veiqaravi tiko qo vua na lotu, vei ira na kai Pasifika era gole mai Samoa, Toga, o ira era tiko i ke, era gole mai Viti. Au mai veitokoni tiko. Kau tokona tale tiko ga dua na turaga keirau veiqaravi tiko i ke vua na lotu. Ia se sa caka tiko ga na volavola, so tale na vakadidike e so e tu, me baleta na solesolevaki, so tale na vakadidike e tu, dikeva tiko so na ka baleti keda vata kei na noda ivakarau, na noda itovo, e sema tale tu ga vakalou, contextual theology. Au saga tiko meu vola tale tiko so na ka, io, toso tale tiko ga na vuli, sega ni cava i kea. Au mai cakava tale dua tale na noqu postgrad diploma ni theology vata kei dua na postgrad diploma in ministry. Sa yaco toka mada ga i kea, au nanuma meu na gauna qo meu na sagai iratou mada na luvequ, meu na tokoni iratou mada na nodratou vuli. Io, ia e dua na talanoa lailai baleti au. Na vanua au cavutu mai kina, na vanua sa yaco tiko kina na gauna qo, na vanua au mai tiko kina qo e Aotearoa Niusiladi. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara, vuniwai Seta Mateiviti Tulavu. Marautaka na nomu cavuta mai so na yaca, e so ratou veitokoni vei kemuni, o Doctor Seniloli, o Doctor Steven Ratuva, Tracy McIntosh. Da qai raica gona kina i ke na vakadidike e sega ni da lako taudua tu, e. Eda marautaka ni tiko eso era veivuke, ia na nona veivuke na Kalou ena nomuni bula sa totoka vakaoti. Ni kauti kemuni mai Viti, o ni gole mai qo i Aotearoa, o sa mai yaga sara tiko na veiqaravi qo i Aotearoa. Ena vuku i keimami na vakarogo tiko yani, keimami vakavinavinakataka vakalevu vei kemuni, tinai Tubuna, na nomuni dau veiqaravi tu mai Viti vaka tale ga kina mai Aotearoa. Vinaka. Vinaka. Tou na gole sara qo vei tamai Hadasa, rawa ni o ni vakamacalataki kemuni ga kei na nomuni sema ki Ovalau. Vinaka, vinaka vakalevu Doctor Naita, vei nei tale ga na nomuni vakamacala ena yakavi nikua. Vakaciloloma dina na yakavi nikua, au dabe toka qo vakarorogo toka na nodatou veiwasei. E kauta lesu sara ga na vakanananu mai na koro. Dau kaya toka na qase mai na koro, na kaka e sega ni dau vuka me biu tu na buina. Keimami na dau veimuri toka, na veimuri toka. Yakavi nikua vakaciloloma dina ni rawa ni soli vei au na galala meu rawa ni ravita na vugoqu, noqu nei, me rawa ni keirau wasea yani na keimami tukutuku na gone ni Wainaloka, keimami sa dui tu tu ena veiyasai vuravura. Io, na yacaqu ga o Malcolm Andrews, yaca toka vakaperitania, yaca kai loma. Au dau ka wavoki toka i Niusiladi qo, na yacaqu e kena ivakaraitaki ni era na kai valagi era mai domona na kai Viti. Ko ra qai mai biu yaca toka, e na kena rairai tu toka o ira neimami qase mai Viti. O yau na, au sema vakadra ena vanua o Wainaloka kei na vanua o Nabukebuke, Nabukebuke Wai, i Makulei Solevu. Au vasu tale ga i Kasavu Savusavu, ena vanua o Solove. Au marau vakalevu ni rawa niu mai talaucaka na vanua au cavutu mai kina. Kau nanuma tale ga na liga ni veisusu era veisusu mai, era veituberi mai ena gauna au se gone lailai kina. Biubiu mai na koro, pasitaki mai qo, mai ciqomi tale ga e dua na liga ni veisusu ena loma ni vale na Mataiviti Tulavu, vei Momo kei Nei Esi, rau veivuke tale ga na kena veisusu, noqu susugi cake mai. Au vuli ga mai Wainaloka, mai Levuka, Ovalau, ena koronivuli Levuka Public Primary School. Au dewa ena Levuka Public Secondary School. Susu sara tu ga mai na koro, sega ni levu na italanoa meu wasea me bau tokatoka na veitosoyaki vata kei Nei, baleta na tukaqu a vuli bete, a bete, ka soli kina veivakalougatataki me vuli o Nei vica na koronivuli levu, koronivuli rogo mai Viti. Io, mai Wainaloka i na wekaqu e totoka vakaoti, vakailoloma dina na niu toka qo, vananuma lesu na neimami susugi cake mai, keimami susugi tu mai, sega na cina livaliva, da mai marautaka vakalevu tu qo na livaliva, da sa mai Zoom sara toka qo, keitou dau cina tabacagi toka ga mai na koro, da tukuna tu mai na koro, keimami dau biubiu na buto, suka lesu mai na buto. Keimami dau qai veimama ni 5 ya ki na 6, keimami sa dau vavarau tu na gone me keimami dau lai vuli. Baleta dua ga neimami kerea, gole ga vale lai cakacaka na PAFCO. Keimami sa dau lako tu na gone vuli. So vamataka, gole koronivuli, yakavi suka mai na vuli, suka na tolu. Keimami sa dau qai mai wawa tu me suka ira na tinai keimami, tubui keimami mai na PAFCO me rawa ni keimami qai vodo vata mai. Sosovu mai gaunisala. Ia tiki tu ni mai bula, keimami marau vakalevu ni rawa ni dua na experience me keimami bula kina, susugi mai kina. Soli na veivakalougatataki mai vei na Tamana mai lagi, dua na mata ni katuba, meu dewa mai na vanua oqo Aotearoa Niusiladi, na yabaki 2008. Ena lakolako vakavuli e Wesley College, au mai donuya kina vica na noqu qasenivuli vinaka tale ga mai Wesley College, o Master Samu Silasau, Mister Stephen White, o Mister Seremaia Tagicakibau, dua ni Mister Vunidilo tale ga, noqu sa fomu vitu tiko mai Wesley College. Vavinaka vakalevu, era tale ga na liga ni veisusu veituberi mai koronivuli ena gauna ya. Niu oti toka mai Wesley College, au dewa sara ena koronivuli veivakarautaki ni lotu i Saint John's Theological College. Au vavinaka vakalevu niu rawa niu mai raviti Nei kei Momo, na nodrau vosa ni veivakasalataki, vosa ni veivakataudeitaki. Dua na gauna ya, baleta niu susugi ga mai vei na noqu buke, na noqu tukai. So na gauna dau yavala toka ni neimami bula, vaka toka na ura vidi. Oti ga lade, oti ga toso, sega ni dei. Na gauna au sa qai mai raviti Nei kina kei Momo, vakabibi vei Momo, na vosa ni e vakataudeitaki au. Qai rau dau tukuna toka vei au, nanuma tiko na vuli, nanuma tiko na vanua o susugi mai kina, kua ni guilecava na nomu itekitekivu. Vosa ya qai lauta noqu qavokavoka. Mai sasaga toka i ke Niusiladi, levu sara na ka au lako curuma, qito vakalailai, kamusu toka na yava, sele, kamusu tu ena dela ni sasaga. Noqu saga toka meu vaqara bula. Yaco na gauna sa sega tosoya ratou na noqu vanua au qito tu kina na noqu pepa, au mai overstay toka vakalailai. Overstay toka na gone Wainaloka oqo ena vanua Niusiladi, au vuniwavoki toka vei rau visa. Io, overstay tu na dela ni sasaga. Ia sa qai au lade gona i Saint John's Theological College. Au cakava noqu undergrad na health science kei na psychology ena university ga oqo e Okaladi, AUT. Ni oti au sa qai lade sara na vakacakacaka, au cakacaka ena Waitemata District Health Board. Au workforce development consultant ni kea ni 5 na yabaki. Ni oti ya, au qai dolava e vica na porokaramu, au cicivaka tiko me baleti ira na tabagone kei ira na kai Pasifika era sa vakaitikotiko ena vanua oqo Niusiladi. Yaco na gauna yabaki 2019 au sotava kina na Secretary General United Nations, keitou le 12, vica na CEO. Au qai kalougata niu mai gusudra na itabagone. Au qai sotava e dua na CEO ni Pacific Medical Association, qai solia tale vei au e dua na cakacaka, meu mai Health and Education Manager ena nodratou kabani. Yabaki sa oti dola tale dua na mata ni katuba vou, lade tale vei na TMN Fiji, kacikaci vei kena retio. Ia koya e vica ga na itukutuku vaumauma me baleti au, ka au vosota niu sa levu tu na noqu vauyauyau, keirau mo qai rai molitaki tiko, e? Vinaka. Sa totoka, totoka vakaoti na veiwasei, e veivakauqeti, vaka da raica tiko na ka o ni tukuna mai ya, e biubiu na buto, suka lesu mai na buto, e. Vodo mai na keria sa sosovu tu, na levu ni wawale, na nomuni sasaga tiko, gole mai Niusiladi. Sa rauta ni da sotava na dredre, na noda bula, kamikamica na toso. E kamikamica, eda na raica na veika vinaka ena tatadoladola mai vei keda. Dua na ka na noqu dau taleitaka vakalevu, Malcolm, na noqu dau raica na veitavi lelevu lalai o ni dau vakaitavi kina. Madila na nomuni vakamacala, matata totoka vakaoti na nomuni sema, mai vei ira na dau vakarorogo yani na retio, kei na nomudrau dau veitalanoa tiko kei Nemai Vucago, totoka vakaoti ni da raica, na veitokoni, mai vei ira na turaga marama era sa tiko e Aotearoa, mera taqomaki kemuni, mera susugi kemuni cake, totoka, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu. Tou na gole sara yani qo na taro e sa tekivu vakamacala vakalailai mai kina o vuniwai Seta, me baleta na cava e vakauqeti kemudrau ena nomudrau tabana ni vuli kei na cakacaka. Au kila ni o Naita Malcolm na qai kerei kemuni mo ni qai vakamacalataka mada na Project Ponshell. Au kila ni o ni a sa tukuna vakalailai, e. Keirau ni tou tekivu ga vei vuniwai Seta, na vakauasivi na nomu sa vakamacala rawa mai ya, vei iratou na turaga marama era vakauqeti kemuni ena vuku ni nomu mai vola na itukutuku me baleti iratou na nomudou qase. Dua mada nomu vakamacala i kea. Vinaka, tinai Rokobati. Io, na gauna au a se tubu cake mai kina, au dau rogoca tiko na veitalanoa e tu. Dau lako tiko mai e dua na noqu ta levu qo na tukai Malcolm, dau lako tiko mai vale. Na vanua ni vuli talatala vei i Saint John's, i na Devo Road, ka ni lotu church. Dau veigauna kece ga dau, mataka lailai dau lako mai o koya i vale, me dau mai gunu ti se bera ni cakacaka, ko dau taxi driver tu. Dau levu na gauna se dau siga Vakarauwai dau yadra vaqo sa da rogoca tiko na veitalanoa. Veitalanoa baleta na nodra lako na qase i Ra. Era lai cakava kina na yaqona baleta na qele mai Ra mai Maniava. Eda vaka e uqeti na yaloqu, na talanoa cava beka qo. So na gauna da dau dabe galugalu toka ga se da gone, da dau rogoca toka na italanoa, vaka tu qo na lomaqu sa. Na italanoa vinaka qo. Sa oti na gauna ni gunu ti, se ra dau talanoa tiko ga o ratou na qase, o turaga na tamaqu vata kei noqu ta levu. Au dabe toka, dau vakarogoca toka ga na italanoa. E vaka e dreta vakalevu na yaloqu. Na talanoa cava qo, era ni cakava cava me ra kila na tamata ni tiko na veiwekani. Dua tale na ka e vakauqeti au kina, noqu na dau tukuna vei au, mo dou kila tiko, kemudou gone ni Solomoni. Kena ibalebale, e sega i kena nomudou qele. Na nomudou qele ga na vuli. Dau tukuna tiko vei keitou ni keitou se ka lalai. O yau marama ni Lomanikoro, au vinaka ni tiko na noqu qele, tiko na vanua gole mai kina. Kemudou qo ni a gole mai o tukamudou me mai cakacaka i Viti, mo dou nanuma tiko, sega na nomudou qele. Nomudou qele ga na vuli kei na lotu. Dau tukuna tiko o koya, dou lotu sara vavinaka, dou saga nomudou vuli mo dou dau rawata. Dua tale na vanua au vinakata meu susu mai kina, meu talanoataka i Matata, au susu mai Matata. Niu sa Matata, dua na koro vei keimami na gone ni Solomoni. Au a susu mai kina, keitou a tauyavu mai kina i Lami, valenicina i cake na koro tiko i Ra. Keimami dau lotu tiko ga vua na dua na vale na veisiga tabu kece. Na vosa dau tauca tiko tinaqu na vosa ya, nomudou qele ga na vuli. Mo dou vuli vakavinaka, lotu vakavinaka. Veigauna kece me dau taubi na uca. Kevaka o kilai Matata, ni da dau muri vaqo i taudaku i Wailada, na vanua ya e dau luvu. Na gauna e dau luvu kina, koya sa qai dau keveti au, o koya gone vei au me qai vodo ose i domona, sa qai taura vata tu na newspaper vata kei na neirau kato, dua ga na ivaruru. Me keirau kua ni soso, me keirau yaco ga i koronivuli. Sa yaco yani Wailada, sa qai keitou dau lai varuru tu vua na dua na vanua e dau lako mai kina na helicopter, vaka na hangar, e? Me dau waraka kina na basi. Sa qai dau tukuna o koya, mai kemudrau na luvequ, sa qai dau gusenava keirau, Sa qai dau tukuna vei keirau, drau sa gole qo i vuli. Ke tau na uca ni yakavi, au na mai waraki kemudrau tale i ke. Drau lesu tale mai ke i Wailada. Ya na italanoa dau tukuna tiko koya. Dau yakavi dau lako yani, keitou dau lotu, dau vakayaloqaqataki keitou, dau tukuna o koya, nanuma tiko. Nomudou qele ga na vuli. Dau vuli vakavinaka, dau lotu vakavinaka. Ya na italanoa vaka e vakauqeti au meu raica lesu tale na lakolako era lako mai kina na qase. Dua tale na italanoa e talanoataka o Aduru Kuva, a vola o koya e dua na ivola lailai. Baleta na era na gone ni Solomoni era lako yani i Viti. Na ka era sotava mai waqa. O noqu tukai, o nona lako mai Viti, koya lako mai Viti na gauna se yabaki 16. Lako mai o koya, eratou a tukuna o ratou na ganena, muri rau na tacimu rau sa gole. O rau na tacina rau a gole mai liu, o rau era siwa tu ga, era qai tomiki cake mai, biuta na loma ni waqa ni qoli. O rau liu mai. Qai na gauna ya se kaukauwa kina na lawa vakaqele me tiko o ira na turaga, o ira qo era na lai vakayagataka na qele. Sa qai tukuna o ratou na ganena, o iko mo gole. Deve, na yaca i noqu tukai o Deve. Deve, o iko mo gole, mo lai kauti rau mai o Alupeti vata kei Joji. Kauti rau lesu tale mai. Sa yaco mai o koya i Viti, sa mai vaqaqara, vaqara na vanua rau tiko kina, sa kila na vanua rau tiko kina, sa qai tukuna o rau, o keirau sa na sega ni lesu tale. Keirau na, o ratou na rua na marama, na wati keirau, era marama iTaukei. Keirau sa na tiko ga i ke. Sa qai tiko noqu tukai, sa qai sega ni dua tale vei ratou lesu tale, sa ratou mai tiko yani. Era tiko yani, era sa veivolekati tiko vata kei ira mai Lovoni, o ratou mai Bureta, sa lako tiko na isema. Levu na gauna au dau lomatarotarotaka tu ni na kaci na veitauvutaki. Na cava mada na kena ibalebale? Au rogoca tiko na italanoa, au rogoca tiko na veivosaki, dau yaco tiko vale ni kuro, ni ra dau kana tiko na qase, da dabe toka, da dau waraki ira tiko me da dau samaka na ka era kania. Au rogoca tiko na italanoa. Vaka e vakauqeti au meu saga mada meu kila na cava na veitauvutaki. Mani vakasaqaqara tu, vakawilika tu na gauna sa yaco kina USP, vakawilika na ivola vola o Aduru Kuva. Au vinakata meu vakavinavinakataka ni e ya na kena itekitekivu. Ni sa volataka o koya, volataka o koya e dua na ka me baleti ira na qase era lako mai. Au mani, oti ga au mai wele toka yani. Au sa lai vakawati, au vakawati nei Tasiri, mani tiko ratou na gone. Io, e tiko ga noqu vakasama me dua na ka meu cakava. Dua na ka meu vola, me rawa ni kilai o cei o keimami na Solomoni vata kei na sema vata kei Viti. Cava na isema e tiko. Na vakadidike ya, au qai mai rawata ga niu sa lako mai ke. Au vakabauta ke tiko mai Viti, ena via taura tale beka e vica vata na yabaki. Ena qai mai rawa. Ia na Kalou e duatani, au vakasamataka na Kalou e duatani. Na veikau mai e sega ni mai biuti keimami tu ga, e raici keitou tiko, yacova sara ni lai rawa na ka e rawa. Sa. Vinaka, Doctor T. Totoka, totoka vakaoti na rogo talanoa. Qo sara ga dua na ka bibi da rawa ni da vulica, e. Vakauasivi na gauna qo ni caka tiko na sogo butu, mai Viti, se na veiyasai vuravura, kevaka era tiko ira na tukada, se ira na buda, ira na noda na levu, ta levu, ni da sogo butu tiko, da tiko vata ga ena loma ni vale. Sa rawa sara ga ni dua na gauna me da veivakauqeti kina me caka na talanoa, e. Au taleitaka vakalevu na ka o vakawasea mai ya, vuniwai, ni na veitalanoa vaya e mai tara tu na nomu bula, o vakasamataka tu, o sa qai raica e gaunisala cava mo na cakava e dua na ka me kuria tiko ga na italanoa me baleti iratou na nomudou qase, me kakua ni guilecavi. Totoka, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu sara, tou na qai lesuva tale mai na veika eso ni na macala ni nomuni vakadidike, kevaka rawa ni o ni qai wasea vei keda. Vei naita Malcolm, ke rawa beka ga ni o wasea vei keda na project Conch Shell. Qo e dua na program mo dou taleitaka sara vakalevu ni dou sarava tiko yani ke, se na noqu a tiko voli mada ga mai Niusiladi, ena noqu dau raici kemuni naita na nomuni dau cakacaka vakavata vakalevu kei ira na itabagone. Totoka vakaoti ni dau raici kemuni ni o matataki keimami tiko na iTaukei ena vuqa na veibose lelevu. Me vaka ni tukuna mai ya, tu sara ga kina na liuliu levu ni United Nation, o ira na Prime Minister, o ira na Minister lelevu. Da rui raica vaqo, curu toka i loma o Ratu Malcolm Andrews. Dua mada nomuni vakamacala i kea, Naita, ni sa rui veivakauqeti dina na ka o cakava ni lako dredre, na ka o sotava mai Wainaloka, kei na dredre mai sotava i Niusiladi, ia qo o sa qai mai sotava tu e levu sara na veivakalougatataki. Kerea ni wasea mada vei keda. Vinaka vakalevu, Doctor Naita, io, na taro. Io, me cabe sara ga na luluvu ni nomuni vakamacalataka qori. Baleta vuqa na gauna sa lako tu ga na cakacaka i liu. Dredre sara mo rai lesu, e. Na itekitekivu, e. Qai dolavataka mo nei na italanoa baleti ira na qase. Taumada via cavuta sara ga e vica na yaca. Ko ira na yaca mai na koro mada ga, e. Vaka na, o ratou na tukaqu, vei Tukai Lori Busera, vei Tukai Deve, Sidoni Bulili, Doni Bulai, Tukai Jo, vaka tale ga kina Buana, kei ira kece na gone ni Wainaloka. Era veisusu na noqu veituberi noqu susuga tiko mai. Dua na vosa dau keimami dau tau tu vei keimami, na wekaqu keimami susu tiko mai. Kila beka ga na so na vosavosa dau tau tu, e, kai Solomoni, ciri mai, sega nomuni vanua. So na vosa vaya dau qai bulia na lewe i keimami. Na neimami susu cake mai mai na koro. E tolu ga na ka dau tukuna tu vei keimami. Era na gone ni Solomoni, Wainaloka. Era kilai ga e tolu na ka, na matai na lotu. Na lotu, na veika kece keimami cakava na lotu me na liu tu. Io. Sega vakadua ni cala. Era neimami qase dau tukuna tu kena italanoa. Ni Siga Tabu, sega ni dua na valenikuro e caka kina na vakasaqa. Saqa kece na Vakarauwai. Se bera ni keimami tiko mai Wainaloka, se vakaitikotiko mai Wailailai, na itikotiko ni lotu mai Qereqere. Dau tukuni tu ni ra dau siro mai na qase, ni bera era curu ena bai ni lotu, na kedra paipo ni tavako, na ka cava ga e tu na nodra taga, na sede, se ka kece e biu kece tu mai tuba. Ni bera ni ra gole yani me ra lai sokalou. Ya na bibi ni nodra vakabauta na Kalou kei na nodra dau vakaliuca. Me liu tu na Kalou ena veigauna kece. Na ikarua sa i koya na cakacaka. Era kilai levu tu i Viti na veibaniua, na logadovu, na veiteitei ni vauvau, na cakacaka. Cakacaka tu vei ira na neimami qase. Yaco mai na gauna oqo, na wekaqu, na koro cava ga i Ovalau era kilai tani tu kina na cakacaka. Dua na ka e gadrevi me cakacaka, me buturaki na nodra teitei se tara dua na vale. Na duru mada ga ni livaliva i Lovoni. Sa dua na gauna ya, a sega ni ra biuta na motoka me cabe, me qai kacivi ira mai Wainaloka. Cauravou, era se bula tiko na tamaqu o Paluke, qai liutaka na ilakolako me duru kina, ya na kaukaua ni cakacaka tu vei keimami. Na ikatolu sa i koya keimami dau marau, tamata mamarau. Na soqo cava ga iko na raica ni tiko. Ia, gauna yaqona na gone turaga na Tui-Levu ka gadreva e dua na matasere. Matasere ga, cicivaki sara mai, ladevi na veikorokoro kece Ovalau, me kerei ga o ira na gone Wainaloka, me ra mai tutaki yaqona, me ra gole mai, me ra mai lagasere. E tolu na ka dau neimami iyau talei tu. Io, na project on Shell qo e tauyavutaki me baleta sara beka ga na noqu bula o yau kei na vanua au tauyavu mai kina, na ka me baleta na identity, e, na noda wakatu. Na kei Viti, keimami mai na koro, me vaka vakamacalataki tiko na nei, dua na ka neimami dau saga me keimami kila na vanua keimami sema kina, kei na neimami tovolea me keimami vakataudeitaki keimami. Raica na vanua o Wainaloka qo e dua na qele volia na lotu, na lotu church, na lotu Anglican. O nei na qai dolava beka o nei na veitalanoa ya. Io, na veiblock ni koro ya sa dui tu ga kina na block ni vuvale, keimami dau teitei kina na ka kece. E sega rawa ni dau caka e dua na project lelevu me rawa ni keimami tukuna oqo na ka ena rawa ni vakatorocaketaki neimami bula mai Wainaloka. Koya qai keimami qai vakanamata na vuli. Na vuli kei na lotu. Noqu sa gole mai Aotearoa Niusiladi, au qai mai raica na dua na leqa eratou vakatoka ratou na wekai keitou mai Vanua Levu na identity crisis. E vuqa na gone era sa sucu tu i ke, era sa bula tu i ke, sega nodra isema i dela ni yavu mai vanua. Ka sega rawa tale ga ni ra tukuna ni ra kai vanua oqo baleta ni ra sega ni vosataka vinaka se bulataka na kena ituvaki ni bula, e? Era sa qai ciri toka me vaka e dua na sowata e loma ni wasawasa, vakatataro toka. Isa, na vanua cava beka au na qai lomani kina? Na vanua cava beka ena qai dei kina na yavaqu? Niu rogoca na nodra italanoa, qai vakataudeitaki e lomaqu, isa, oqo tale ga na noqu italanoa. ena vanua au susugi mai kina mai Wainaloka. Vuqa na gauna au dau vakatataro tu se e vei beka na vanua au cavutu mai kina, se o cei na, se e vei beka na vanua au na vakatoka me noqu, me rawa niu tudei, me rawa niu qai qarava kina na veitavi sa kacivi kina na Kalou meu na qarava. Dolava na project council ena yabaki 2017. Au qai vakayagataka na project council baleta mai na koro, na veigauna kece e gadrevi na bose vakoro, dau vuci toka na davui. Vuci toka na davui. Dau tagi, dau qai kaya toka na qase, a tagi na vanua. Ni tagi na vanua, se dua na gone e dau tagi, e gadrevi meda lai gole yani vei na gone, meda qai raica e cava na leqa. E? Ia, au qai raica na vanua oqo, e dua na ka na nodra tagi tiko na luve i Pasifika. Era sa vakaitikotiko ena vanua oqo. Qai na gauna au se cakacaka tiko ena DHB, vuqa sara na gauna au veiqaravi kina vitu na koronivuli ena vanua oqo Okaladi. Qai veitalanoa vica na gone. Vica na gone era sa via kauta na nodra bula, so na gone era kavoro na nodra matavuvale, so na gone era sega ni kila na ka era via cakava. Au qai nanuma meu bucina kina na project oqo, me baleti ira, sega me baleti ira, me baleti ira. Me rawa ni ra, e dua na ivatavata, me rawa ni ra wasea kina na veitalanoa me baleti ira, ka me rawa ni rogoci ira na matanitu e Niusiladi, e? Ia mai na yabaki 2007, 17 ni vosota, e yacova sara mai na gauna tou sa veitalanoa tiko kina oqo. Sa dina. Isa, totoka, totoka vakaoti na veika o wasea mai ena bula mai na koro, e? Kei na nomu sega ni guilecava na vanua o tekivu mai kina, ka o mai raica tale ga ni tiko na dredre o sotava tiko na itabagone e Aotearoa. Totoka vakaoti, keimami vakanuinui vinaka tu yani ni na katoa na nomuni veiqaravi ena Project Conshelf, kei na vakavinavinaka vei ira na itubutubu, vakauasivi vei ira na itabagone o ni sa vukei ira tiko ena tabana oqo. Vinaka vakalevu naita. E tou vuli mada. Donu. Nomuni vosa tu qori, dou kaya tu na noqu vosa mai Kasavu, mana, man. Koya sara ga qori, sa na tukuni sara ga qori ke. E, sa dou bula, dou bula mai Kasavu. Au kila ni ra sema sara tiko qo mai Savusavu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vei kemuni na vakabula tiko mai na veiyasai Viti. Vei kemudou mai Wainaloka, mai Wailailai. Vaka tale ga kina na veivanua kece na veiyasai Viti o ni sema tiko mai kina vakadraki vei rau na vulagi e rua. Keimami vakabula sara tiko yani vei kemuni. Au marautaka vakalevu na ka o tukuna naita Malcolm, na bibi ni kena dau tara na bai ni ua, na gaunisala, na kena mai teivaki na vauvau, vaka tale ga kina na ta ni gaunisala kei na wavu, kei na veika o ni era mai buno kina o ira na tukamuni, era gole mai. I vuniwai Seta, rawa ni dua mada nomuni vakamacala ena tikina ya, kei na semata tale ga kina nomuni vakadidike baleta ni vuqa vei ira era vakarorogo tiko mai, vuqa vei keimami me vaka dau sega tu ni matata na italanoa e dau tukuni vei keda i koronivuli, na noda social studies ka lesoni, na history lesoni, ia. Rawa ni dua mada nomu vakamacala i kea me baleta na nodra cabe mai na qase kei na veivakadidike eso ni veiwekani o ni sa mai kunea ena nomuni vakadidike. Vinaka. Vinaka, Tinai Rokobati. O kila na gauna tiko mai kina na noqu tukai na gauna sa yabaki 16 kina. Na gauna ya sa vakalawataki na nodra veitosoyaki. Na gauna lako yani kina o koya i Levuka, lai tiko vakalailai, a lai vaqarai rua na tuakana, oti ya, a lai cakacaka tu. Na gauna sa cakacaka tu mai kina na veiteitei eso, va na vanua ni vauvau, na vanua ni kofi. Na gauna sa mai via cava kina na gauna era lako mai kina, era lako mai Solomoni, se bera era lako mai na, era na wekada na Idia, era na Girmitias. Sa oti ya sa mai cava tu beka na biu cake e dua na lawa me sa kua na, me ra kua ni kauta tale mai o ira na veitamata eso me ra mai cakacaka se vei, me ra veivanua tale me ra tosoyaki, veitosoyaki kina. Na gauna sa mai cava kina ya, o noqu tukai, a gauna ya sa lai cakacaka vei Morisi. Na cola taga, taga pateta, taga falawa, taga raisi, na veivuke tu vei Morisi. Ena gauna sa raica kina o koya ni se ia tiko na veivosakitaki baleta na qele. Koya a volia na World Council of Churches ena yabaki 1925. Koya rawa kina na qele mai Wainaloka. Na lotu church vata kei na World Council of Churches. O ratou a dua vata kina me voli e dua na qele me baleti keimami. A voli gona na qele ya i Wainaloka, ni na raica kevaka ni lako i Wainaloka, na vale e tautauvata kece. Na kena roka, na kena itaratara ena gauna ya. Vadaberi kina na vale vata kei na valenilotu. Na valenilotu a vadaberi na vanua sa tiko kina gauna oqo na bulubulu, na ibulubulu ni Wainaloka. O yau a papitaiso i kea va na valenilotu ya. Se bera kina ni toso na valenilotu e loma ni koro. Sa oti, a so vei ira na qase era sa lako sara i Suva. Na gauna sa ra lako yani kina i Suva, sa ra vaqara cakacaka. Levu era lai cakacaka va na wavu. Levu ira na neimami qase era tara na gaunisala ra oni qori i Suva. Na gauna era sa lai tiko kina i Suva, era sa qai lai veituyaki tu i Baniose, i Rewa Street, i Flagstaff, Kaunikula. Era na vanua oqo era lai veituyaki tu kina. Na gauna sa lako mai kina vakalawa me sa taoni o Suva, sa qai nanuma na matanitu me ra vaqara e dua na vanua me ra lako kina o ira na neimami qase. Me ra kua ni tiko i Rewa Street, i Flagstaff, i Kaunikula, i Baniose, me ra sa vaqara e dua na vanua me ra lako kina. Sa qai ra laurai e dua na qele ya o Wailoku. Sa ra qai toki kina o ira na qase. Ia na gauna era se bera toki kina e Selborne Street ya, dau tauyavu kina na koronivuli, na matai ni koronivuli, na Saint John's. Era voli kina o ira na gone ni Solomoni era tu wavokiti Suva tu ena gauna ya, i Selborne Street. Ena gauna era sa lako kina i Wailoku, toki tale ga i kea na koronivuli, toki tale ga i kea na koronivuli ni lotu, vuli lotu i Wailoku. Gauna sa caka tiko kina na veivosaki baleta na vanua me ra sa toki kina, levu era sini vinakata me ra lai tiko vata ga e dua na vanua. E so era qai nanuma me ra vaqara tale na vanua me ra lako kina vakaikalekana. Baleta ni o Kalekana, levu vei ira na kai Kalekana se ra na kai Qela, o ira oqo era lotu Wesele mai. Sa qai tarogi me ra lai tiko i vei. Sa qai tukuna na matanitu vei na Wesele, o kemuni mo ni na raici iratou oqo. Qai tukuna na Wesele, sega, o ira oqori era sini neimami. Sa tiko na memorandum of understanding, e? Between the Methodists and the Anglicans. Sa tukuni vei ira na lotu church, kemuni, na lotu church me na raici ira ga vakatabakidua na Solomoni. O keitou na Wesele, keitou raici ira vakatabakidua ga o ira na iTaukei dina kei Viti. Sa qai na gauna sa voli kina, sa qai kina na qele i Kalekana, sa tara na valenilotu, sa qai tukuna na lotu church, o keitou na sagai iratou oqo me ra tudei i Kalekana, na qele vata kei na valenilotu. Na lotu church e tara na valenilotu, sa qai koya mai na talatala ni Wesele me mai veiliutaki i Kalekana. Sa ra qai mai tiko i Wailoku, sa ra qai vidavidai na qele me vaka na nodra dui mataqali mai Solomoni. O ratou mai Wai, o ratou mai Vataleka, mai Marata, Koio. Vidavidai na qele, Kalekana tale ga e dua nodratou qele kea. O ratou qai kerekere me ratou se tiko mada ga i Kalekana baleta ni voleka i waitui. Ni ra susugi cake mai ira na qase, levu vei ira era tiko voleka ga i waitui. Levu vei ira na qase era lako mai, era gole mai Malaita vata kei Qele, Kalekana, Guadalcanal. Era sa qai tukuni kerekere o ira me ra lai tiko ga i Kalekana baleta ni voleka i waitui. E raravi ira me ra lako sobu ga i waitui me ra lai siwa. Levu vei ira era cakacaka va na waqa ni qoli, era dau soko. Baleta na veivanua era gole mai kina, mai Solomoni, na ka ga ya era dau cakava. Era dau gole ga i baravi waitui me ra lai vaqara na kedra, era voleka kina. E dredre vei ira Wailoku baleta sa rui tu i yawa. Yawa mai waitui. Ya na vuna o ira sa lai tiko ni vaya era Kalekana. O ira na tiko Wailoku a vidavidai na qele ya me baleti na veimataqali era gole mai kina mai Solomoni. Na yaca ya ko se tiko kina ya, Vataleka, Wai, Koio, Marata. Qo na veimataqali era gole mai kina mai Solomoni. Era lai tiko i kea, era sa lai cakacaka tiko na tara gaunisala, era lai cakacaka va na waqa ni qoli, o ira era cakacaka vei Morisi, na cola taga pateta, taga me ra veivuke tu i kea. Au dua na noqu momo, momo Vovi. O koya a cakacaka vei Peter Fong. Levu vei ira era mai matata, era cakacaka vei Peter Fong. Era dau cola na taga me biu va na lori. Se me ra dau kaba i cake me ra lai biuta sobu mai na taga i ra. Veivuke tu vei taukei ni sitoa. O noqu nei, i matata, o nei Asi, koya cakacaka vei lomani, koya house girl vei Peter Fong, vei iratou na vuvale, nona na sitoa ya. Ya na cakacaka lalai era cakava tu na neimami qase. Tara na gaunisala, era cakacaka na waqa ni qoli, waqa ni soko, era cakacaka ina sitoa lalai, era veivuke toka kina. Na dredre era sota kaya, keda sa dau mai vakila tu ga kina qo na kena vinaka. Au dau lako vaka, gauna dau lako yani kina i Viti, vakauasivi i Suva, me da dau taubale cake mai Saint Anne's, lako cake mai cake ya, Reserve Bank, lako cake mai, au dau duri va i Selbourne Street, au dau raica na Ministry of Education makawa. Au dau vakasamataka na tauyavu ni vanua ya, ena gauna ra lako mai kina na qase era mai tiko i Suva, se bera ni ra gole yani i Wailoku. Me lai tauyavu kina na koro, na health center, tauyavu kina na koronivuli o Saint John's. Na turaga na tamaqu ko vuli mai Saint John's. Tauyavu tale ga mai vakatikitiki vaqo na koro Tamavuiwai. Era taubale ga mai Tamavuiwai, era taubale yani Wailoku, era lai vuli toka ga i Saint John's. Ya na ka lalai a tauyavutaka era na qase ena gauna era gole mai kina i Viti. Na cakacaka lalai. Au vakasamataka ni levu na gauna na ka lalai, it becomes a bigger thing, e? Rawa ni dua na ka levu. E bulia na yalo ni tamata me ra rawa ka kina. Kevaka sega na ka lalai era cakava mai ya, au sega ni macala, au tu qo beka se sega. Se au se tiko beka ga mai Viti. I vei na vanua au tu kina. So na ka lalai sa mai rawata tiko o Viti, me baleta na gaunisala, na kena caka, na veika lalai me baleta na cakacaka va na sitoa. Cola taga pateta, taga varasa, taga falawa. Cakacaka va na wavu. Veivuke tu va na veisokoyaki va na waqa ni qoli. So na cakacaka lalai vaya e vakavuna me bulia na lomada kei na yaloda ni da rai lesu tiko na veigauna. Vaka ga ko tukuna tamai Yaca, me da dau rai lesuva na noda itekitekivu, vei na vanua eda tekivu mai kina. Dina sara. Sa totoka, totoka vakaoti, vuniwai Seta na nomu wasea tiko mai ya. Au taleitaka na veitalanoa nikua. Baleta ni levu na gauna e sega ni dau matata na italanoa, e vakauasivi na nodratou yaco mai na nomudou qase. Au marautaka sara ni drau mai wasea nikua na nomudou italanoa, au vakasamataka rau a veitalanoa tale ga kei Aliki Bia. Ena vica na vula sa oti a mai wasea tale tiko ga o koya na nona tubu cake mai, kei na veika dredre e sotava na nodratou a tiko voli mai Newtown, e? Na vuna e susu mai kina. Au marautaka sara vakalevu, vakavinavinaka vakalevu vei kemudrau, ena veika drau mai wasea qo, e matata sara. Mada ga nomu talanoa tiko mai qo, vaka sara ga au raica tiko na loma ni tauni mai Suva, na Selbourne Street, e? Vaka tale ga kina na vanua mai Tamavuiwai, vuqa na gone mai Tamavuiwai keimami mai vuli vata tale ga i Nabua. E so vei ira na gone era oti mai nodra vuli mai kea ra qai siro sobu mai Nabua keimami vuli vata tu. Totoka, totoka. Vinaka vakalevu sara na nomudrau veiwasei tiko mai, era vakavinavinaka tiko mai qo na lewe i Viti kei na veiyasai vuravura na nodra marautaka tiko na nomudrau veiwasei na veivugoni. Vinaka vakalevu. Ia qo tou sa na gole sara yani na ulutaga ni veiwekani kei na veisemati. Tou na tekivu mada i liu vei naita Malcolm, keirau ni wasea ga mai so beka na italanoa beka o ni kila tiko ena vuku ni veiwekani sa mai sema ena nodra yaco mai na qase. Ia, au na qai me tekivuna ga o tamai Hadasa, oti tou qai rika vei vuniwai Seta, ena vuku ni sema ni sa cavuta mai ya na isema ki na yasana o Ra. Donu beka ya, tou tekivu mada vei naita Malcolm. Vinaka. Isa, vinaka vakalevu, Doctor Naita, na ivakamacala. Au rai toka vica na comment toka mai qo, comment toka mai dua na weke keitou voleka. O Naudisau. Sara tu mai Lovoni. Dou bula vinaka na weke keitou mai Lovoni, mai Colo. Dou vosoti yani keitou sa mai tavosa toka e matasawa ena raya vinaka edaidai. Keitou se yavala mada o Bu ni bera ni tou cabe ni colo. E dua na veiwekani makawa, makawa sara e tiko o Nei, vola vinaka sara o Nei na kena italanoa e tiko. Au ni vakamacala toka qori na veiwekani, au vinakata gadreva ga meu vakabula raraba tiko yani vei kemuni na weka i keimami ni sema tiko mai. Au raica toka dua na comment ya na biubiu na mataka, biubiu na buto, lako mai na buto na e Namara. Ia tiko tale ga na isema ni veiwekani vei ratou na weka i keitou mai Namara. Au vakabauta ni via tautauvata toka na noda, na ka eda lako curuma baleta na isema sa tiko makawa. Tiko makawa sara vei keda. Na yakavi vinaka edaidai via levu sara na isema ni veiwekani e tiko ena neitou koro mada ga mai Wainaloka. Neimami susugi cake mai, vakabibi me tikina o Levuka, tiko mai Rukuruku. Nanuma sara dua na gauna ya e dua na noqu momo a gole sobu i Rukuruku. A qai donuya ni vica na turaga mai Rukuruku era cola ti voli tiko mai. Io. Vakele sara ko na motoka, tukuna o koya vei iratou na turaga, dou vakavodoka na ti voli. O ratou sa vakaraici koya mai. Qai tukuna o koya vei iratou, raica, dou, e tabu ni dou cola vakaveitalia na ti voli qori, baleta qori sega ni mai kemudou, qori keitou qori. Keitou kauta yani Ovalau na ti voli. E dua na isema ni veiwekani makawa sa tiko tale ga mai Ovalau. Io, na dua na matatimi ni raica toka qori, dua na sote au dara toka qo, na yacana toka na Qereqere. E dau tukuna dua na painapiu toka, dau tukuna tu na sere kece ki Ovalau, dua ga na koro, na sere ki Ovalau, dua ga na koro dau lagati tiko na kena, na koro. Dau tukuna tu Wainaloka e tu mai kina ya, na iqaqi ni vainaviu kamikamica. Vei kemuni ni raica toka mai na sarasara tu qo, ni raica toka na rua na gone Wainaloka rau veitalanoa tu qo, ni rawa ni vakila sara tu ga na kamikamica ni gusui keirau. Baleta keirau qai mai qo dua na koro e qaqi kina na vainaviu. Na vainaviu kamikamica dua e Viti keirau tu mai, e qaqi tiko ni Wainaloka. Io, na neitou matatimi ni koro Wainaloka e vakatokai toka na Qereqere. Qereqere qo i na wekaqu i Doctor Naita. Qo na, e dua na tiki ni vanua volekata sara toka ga na valenibula mai Levuka. Ka tiko kedrau veimama na valenibula Levuka kei na koro vakaturaga o Levu Viti, na nodrau itikotiko na gone turaga na Tui Levuka. Na vanua qo Qereqere qo na nodra i, dau tukuni tu na kena icavuti na igadigadi nodra na Tui Levuka. Na vanua era dau lai vakacegu kina. Na gauna ni osooso tu beka na veiqaravi tavi se ra via vakanomodi tu mada ga me ra rai tu i wasawasa, me ra vakanananu tu. Na vanua qo Qereqere, dau nodra vanua tu ni vakacegu. Na gauna sa cabe yani kina na, o ira na kai valagi, vakatokai toka na turaga na Tui Levuka, na tamadra na kai vavalagi. Qai cabe tale tu ga yani na, o ratou na neimami qase. Oti ya sa qai gadrevi me dua na vanua me na dabe kina na koro ni lotu. Io. Qai solia na turaga na Tui Levuka e dua na vanua e voleka sara vua. E mareqeta, e dau nuitaka, e na vanua era dau lai vakacegicegi kina o ira na nodra qase. Qai biuta vakatikitiki o koya e dua na vanua e mositi koya vakalevu. Qai vakadabera kina o koya na koro ni lotu, na lotu church. Na lotu qo qai maroroi keimami na kawa qo na Solomoni. Koya na gauna sa dau caka kina na, sa caka tiko na qito mai Ovalau, sa dau yaca ni neimami timi tiko na Saint James, e? Saint James Rugby. Oti ya qai yaco na gauna sa me ra veilai qito era neimami qase. Era dau cakacaka i, era neimami qase na wekaqu. E i Ovalau taucoko era kilai tani. Ni ko taubale vaqo ena tauni Ovalau se na, vakabibi na yasana, na tikina o Levuka. Ni taubale tu ga iko na vakila sara tu, rawa ni o raica tu na mawe ni ligadra o ira neimami qase. Nodra tara na bai ni ua. Keimami dau taubale taka tu na veisiga me keimami gole koronivuli. Keimami raica tu, keimami vakila tu ni o ira neimami qase era muri keimami tu. Baleta ga na cakacaka ni ligadra. Sa yaco na gauna i Ovalau, era na gone Wainaloka era kilai ena veivanua kece. Na cakacaka e vakilai kece i Ovalau, na teitei, na mask, dua na gone Wainaloka tiko ya. Na kena samaki na loma ni taoni, yacova mai qo, na gone Wainaloka na tiko kea. Na office levu duadua ena taoni o Levuka, na PAFCO, na gone Wainaloka na dabe toka kea. Na vei office lalai, na vei store lalai, gone Wainaloka kece. Ia, e vakaraitaka tu na keimami tamata dau cakacaka. Baleta keimami kawa ni tamata dau cakacaka. Keimami gole mai Viti, keimami qai susugi mai. Sa dau nanumi, vakananumi tu vei keimami na kemuni kawa ni tamata dau cakacaka. Oti ya, sa qai tiko na neimami sema vakavanua, na sema, neimami sema ni veiwekani. Vakabibi vei iratou na wekai keitou mai Lovoni. O ni na qai vucia vakavudi yani vei kemuni na sema tiko mai na yakavi nikua na sema ni veiwekani kei na kena nodratou lai dodomo o ratou na wekai keitou voleka mai Lovoni, nodratou raica e dua na senirosi e serau me vaka na kalokalo vola sina. Io, o ni na nona yalava o ni na qai sera lako mai. E tiko tale ga neitou sema mai Naicabecabe, vei na dua na qase e dau tukuni tu ko Lutu mai Wasa, o Lagi mai Wasa, se o vosota, o ni na qai vakamacalataka, dau kilai tani tu o Vaula na yacana. Keimami veisemati kina, keimami se ka lailai mai na koro ni dua na soqo i Lovoni ena mass keimami na tikina mai Wainaloka. Dua na soqo nodratou mai Moturiki, sa qai tavoci mai na vica na matasere mai Moturiki, o raica Wainaloka na mass tiko i kea. So na soqo mai Namara, eratou lade mai Nukutauci, e dua na tale neitou koro voleka, veiwekani voleka sara ga ena Lovoniwai. Iko na raica era Wainaloka na mass tiko i kea. Veisoqo kece o Volau na mass tiko i kea na koro Wainaloka. Qo baleta neimami sema vakavanua. Io, na sega niu via sereka ena tikina oya, au na qai kerea ni me na qai vakamacalataka ga na isema veiwekani makawa e sa tiko ni bera mada ga ni qai cabe o ira na qai mai me ra qai mai cakacaka ena tarabai ni ua, na cakacaka na vanua ni veiteitei i Viti. Io, koya ga e dua ga na vakamacala lailai na wekaqu. Sa rogorogo vinaka, totoka dina na nomuni vakayatuyatu. Me vaka ni da dau rogoca tu na nodra mai tiko ratou na nomudou qase, e vaka da dau rai lesu ga me le yacova tiko ga na 1800, e? Ia, da qai mai rogoca tiko na nona vakadidike o vuniwai Seta, qai mai laurai tiko na veiwekani se tiko makawa sara e liu. Vuniwai Seta, rawa ni dua mada nomu vakamacala na tikina ya. Vinaka, Tini Rokobati, kila na veika e tukuna tiko na mai yaca e dina taucoko. Tiko tale ga neimami sema na daku ni Kuila. Se bera ni ra cabe mai o ira neimami qase. Mai Ra, mai Ra mada, o na vanua o Maniava. Kevaka ni sa rogoca na vanua o Maniava. Au a lako kina, au vakadidike kina. Voleka i Nayaulevu. Levu na gauna au vakadidike tiko kina, levu na veivakurabuitaki a yaco. Na mana kei na sau ni vakadidike au a vakayacora. Na isema mai Ra, a sa tiko na italanoa. Dua na gauna ya era lalawa o ira na qase, era tiko i Suva, era mai Wailoku, era lako mai Nabunikadamu, era lako mai Naviavia, o ira era lako mai Levuka, era lalawa ena dua na yabaki 1993. Era nanuma me ra gole mada i Ra. Na gauna ya, na gauna ya, a minisita tiko ni Multi-Ethnic Affairs o Ratu Joe Nacola. Ena gauna ya. O koya qai kauta mai me keimami sema vata, me keimami gole mada yani, me keimami lai veisiko. Tiko kina o Momo Sesevu, Joe Sesevu, Joe Seniga. O koya rau qai veitalanoa vata kei Ratu Joe Nacola, me dua na ilakolako ki Ra. Au vakabauta ni na gauna ya au se vuli tiko kina USP. Au sa rogoca tiko ga na kena italanoa, nodratou a lako i Ra. Au qai vakasamataka na gauna ya me yaco mai na gauna qo. Na kena balavu, e toro dua na kena balavu, me qai dua, me qai vola na vakadidike. Na gauna ratou, na talanoa au rogoca, na gauna ratou sa mai sota kina i Suva, me sa dua na carrier, dua na basi, me ra gole. Era kau manumanu, era kau kakana dina, era kau magiti, na tabua, me ra lai raica na isema e tu. Au vakasamataka ni ra biubiu yani kina mataka lailai, sa ra wawa tiko ira mai Vitawa. Era qai lalawataka, o ira beka qo era na yaco dina mai se sega. Sa ratou qai dabe tu o ira na qase, sa ra qai, sa buta tu na kakana, sa ra qai tukuna tu, keitou na dabe tiko. Tou na wawa tiko. Ni yacova ni ratou yaco mai. Na gauna sa ra yaco yani kina, a tiko tale ga kina na noqu ta levu o Tukai Malcolm, o Palevu Deve. Gauna sa ra yaco yani kina, sa tagi na toa, sa rogo ni sa tagi na toa. Tagi na toa, sa ra kila sa ra yaco mai na vulagi. Ra lako yani sa ra lai dabe, sa caka kece na cakacaka vakavanua. Sa ratou qai veikau yani na iyau levu me lai caka kina na veisemati, na talanoa. Na cava, sa wawa tu mai o Nalei, Lei mai na iyau levu. Me ra lako yani o ira na tukai keimami, era na wakei keimami, era gole yani me ra lai rogoca na isema a tu. Io, ena taudaku ni Kuila, na gauna se rawarawa kina na veitosayaki, se sini vaka na gauna oqo, na wai sa toso cake mai, sa luvu totolo na vanua. Ena gauna ya, na veitosayaki a caka tu ga. So era lako mai, tiko era lako yani Viti, tiko era lako mai Solomoni, era lako mai Vanuatu, era lako mai Viti. Me da vakasamataka na vosa vaQela, na vosa vaGuadalcanal, vosa vaKalekana, tautauvata sara ga na vosa vakaViti. Levu na malanivosa e tiko mai sana ya e tautauvata kei na vosa vakaViti. Dua na gauna i ke, dua na turaga lako mai, talatala, o Father Philip Rogoca. Keitou veitalanoa tiko vakaviti, o koya taura vinaka tu na ka keitou veitalanoataka. Qai sa vosa mai, sa vosa mai vavalagi. Sa tarogi koya sara, "I talatala, kemuni kila vinaka na ka keitou veitalanoataka tiko?" Kaya o koya, "Au kila vinaka na ka dou veitalanoataka tiko." Na ka au tukuna tiko qo e bibi baleta ni keimami lako mai, sega tale ni keimami mai vakila ni keimami vulagi. Keimami lako tiko mai, keimami sa lako tiko mai, baleta ira na qase sa ra liu mai, sa tiko na veikilai vosa, sa tiko na isema vakadra. O ira era na qase era lako mai, era mai tauyavutaki Maniava, era mai tiko kina. O ira qo era dau qaravi ira na turaga. O ira na turaga era tiko i Maniava na siga ya, na gauna ya na Kauvadra. O ira na neimami qase era gole mai ena gauna ya, taudaku ni Kuila. O ira dau tukuni tu me ra na nodra vuniwai. Ke dua e tauvimate, o lai kau ga mai o ka mai vua na mataqali Maniava. O ira na mataqali Maniava era gole mai, era gole mai Solomoni. Lai kau mai o ka, kevaka e dua na ka me tei, dau tukuni tu o ira na liga ni ka mana. Ni ra vosa, e sau, ke dua na ka e vinakata na turaga, era mai kau yani. Me ra lai tea na teitei, me ra lai tara na bo, se koya e tauvimate, era kila na drau ni kau, era kila na waiwai, me ra caka vata, koya e vinakata me bobo, o ira e tiko na mataqali ya, mataqali Maniava. Ena mataqali qo, ena raica va na NLC record, au, e sa ka o Boko. Au vakavinavinaka vakalevu ni o na turaga na watiqu, koya cakacaka mai vua na Native Lands Trust Board na gauna ya. O koya qai dau kauti au va na veivanua, au na gadreva kina meu na taura mai na veika e veiganiti vata kei na noqu vakadidike. Na mataqali na iTokatoka Maniava, sini mataqali iTokatoka Maniava, dua na vuvale, o ira era dau qaravi ira na turaga. Ia au vakabauta dina ni sa ka o Boko, ia o ira na marama, era kauta na isema. Era kauta na isema. Era sa lako, era sa lai vanuveni tale i kea, lai vanuveni tale i kea. Ia era tiko na iTokatoka ya, era sa kauta na isema. Na isema ni iTokatoka ya. Dina ni sa ka o Boko, se tiko dei ga na talanoa ya. Na italanoa oqo, au qai mai rogoca tale vei Inia, dua na turaga a cakacaka tu na Ministry of Education. E dua na veivakurabuitaki a yaco. O yau kauta yani na noqu map, noqu mape ni vanua e tiko kina o Maniava, vata kei na veivanua e sema kina o Solomoni. Au vaqara na turaga oqo, keirau sini sota. Na karua ni gauna au lako yani, o koya sa tiko mai na office, na taba ni vuli mai Ra. Au lako yani, au kerea meu raici koya. Tukuna sara o koya, kemuni na marama ni vei, ni vakamacalataki kemuni mada. Au vakamacalataki au sara. Sa qai tukuna o koya, e dua na mape toka qo vei au. Biuta cake sara o koya na nona mape. Au qai tukuna vua, io, tale ga tu qo vei au dua na mape. Au qai biuta cake na noqu mape. Qai raica na neirau mape, na veika kece kei na roka ni mape ya e tautauvata sara ga. Io, o Inia, na turaga ni Vitawa, au vinakata meu vakavinavinakataki koya. Na veika e sa vakarautaka tu. O na italanoa e sa vakarautaka tu o koya, sa type-taka oti tu, biuta tu na file, Waraka tiko e dua me mai taura. Noqu lako yani na siga ya, kaya o koya, Tau, au vakabauta na wekaqu qo sa nomuni talanoa sara ga. A solia sara ga mai o koya na italanoa, nodra italanoa na qase. Ni raica o koya na mape e vakarautaka o koya vata kei na mape au vakarautaka, e tautauvata. Na siga ya dua na ka noqu lulu. Baleta niu rogoca vakaitalanoa, ia au sa qai lai raica ni sa tiko e dua e sa vola oti tu na italanoa nodra na qase. Tukuna o koya, au sa vola oti tu na italanoa. E vica sara mai kerea, io, e sini dei lomaqu meu solia. Nomu lako mai qo, nomu mai talanoa, o mai tukuna na ka baleti iko, na veika o vinakata mo vola. Au vakabauta qo na nomuni talanoa. Io, Inia, ke o vakarorogo tiko mai, mai Vitawa, au vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena veika ni sa vakarautaka. Naka. Na italanoa baleta na paipo vata kei na dabedabe ko tiko mai ra. Au vakabauta na dabedabe ya, kevaka iko tamata tawa, ka talanoa au rogoca vei ira na qase mai ra, kevaka iko tawa, ke o kila tiko na dua na ka, ni o dabeca na dabedabe ya, ni o biubiu mai kea, ni oti ga e rua na macawa, sa i koya tale ga ya. Sa i koya sara ga ya. E vica na neimami qase era gole yani, era lai raica na dabedabe, era lai raica na paipo. So vei ira era dabeca na dabedabe, era lesu mai, oti ga e rua na macawa, sa ra leqa yani. E sa tukuni oti vei ira. Na dabedabe ya, vaka na uciwai ya, ni ko dabe tiko, o rai tiko na turaga, qai tiko na kena bilo, na vanua dau biu kina na bilo ni yaqona. Mo dabe tiko vaqo, mo qai raici ira tiko na gone, era na marama, era sili, era savasava. Nodra dabedabe na turaga. Na gauna ya na turaga veiliutaki na itokatoka o Maliava. Na gauna oqo e se tiko ga kina na idabedabe ya. Au vakabauta ni Maniava i cake sa ratou lai tauyavu kina na gauna oqo. Sa ratou lesu lai tauyavu kina o ratou mai na Bunikadamu. Sa ra tiko kina na gauna oqo, sa ra teitei tiko, sa ra veiwasei tiko vata kei ratou mai na iyau levu i ra. Ke ra vinakata na itei, era dau lako yani lai kau mai na matanidalo, ke ra vinakata na kasa, era lai kau mai na kasa ni yaqona. Sa tiko na veisolisoli, baleta ni sa tiko na veiwekani. Sa ratou lesu tale yani o ratou mai, o ratou na neitou mai na Bunikadamu, sa ratou lai tawana toka na vanua ya o Maniava. Mai Maniava, da vakasamataka na gauna lako yani kina o Rakavono, Buisavulu. O ratou biubiu yani ya, o ratou lako yani ya i Tailevu, o ratou takoso sara i Levuka, o Volau. Buisavulu i Bureta, Rakavono i cake, o Voula i wai, i Moturiki. O ratou oqo, na ratou gole yani lai tauyavu i loma i Levuka, i Moturiki vata kei Bureta. Era sa kila tiko ni sa tiko na veiwekani. E sini ka vou. Baleta na vakadidike au cakava, o rau na, o Voula vata kei Rakavono, o rau vatasosoko ga. O rau sega ni kila ni rau lai tini sara i Malaita se Marata. O rau qai gole yani, rau sa takosova yani dua na wai, rau sa lai takasa i Malaita, rau lako yani vanua, rau qai raica ni dua na marama e sili tiko vei na dua na tobu. Ena gauna e sili tiko kina o koya vei na tobu, dua na marama totoka. Marama balavu. Au rogoca mai Solomoni na kena balavu, e 9 na fiti na kena balavu. Na kena balavu. Rau gole yani, rau raici koya ni sisili tiko na tabusiga oqo. Mai Solomoni era dau tukuna Auapu. Auapu na ranadi, na marama. Sisili tiko koya, rau takoso yani qai lauta na mata i Voula na marama oqo. Ena gauna ya o Rakavono sa vakawati toka kina, marama ni Naigani. Tiko yani loma ni koro, rau vatasosoko, rau na veitavaleni qo, rau gole sara yani, rau takasa. Era qai cici mai o ira na turaga. Era mai taroga, o cei o kemudrau? Ia sa cabe tale ga na marama oqo. Baleta ni sa raica ni sa lako yani dua na vulagi, basai koya ni sili tiko. Cici mai o ratou na ganena, ratou mai taroga, o cei kemudrau vata kei na tamana? Sa qai tukuna o rau, keirau lako mai i Viti. Keirau lako mai Viti, sa qai tukuna o koya na turaga ya, drau lako mai Viti, drau gole mai. Rau sa qai gole yani i vale, rau sa lai tiko, sa qai tukuna o Voula vei koya na turaga na tamana, o yau kerekere. Au kerei koya na marama me watiqu, meu kauta lesu tale i Viti. Levu na italanoa e tu, e tukuni ni drotaki mai. Au vakabauta na gauna ya noqu vakadidike ni kevaka e drotaki mai na gauna ya, kaukauwa tu kina na gauna ni veikanikani, na gauna ni valu. Ke a drotaki mai o Nunuanawe, e sega ni yaco mai Tukuta. Na gauna sa kerei kina, sa vakadonuya tamana, sa qai kerei me lako mai o ganena, koya o qase taudua. Sa qai kerei koya me kerei vakavanua, sa qai vakadonui, sa qai rau vakamau rawa, se bera ni rau lako yani Viti. Rau sa vakamau rawa. Na vakadinadina ni vakamau, ni gauna sa lako yani kina o koya na tabusiga, o Bu, gauna sa lako yani kina o Bu, koya sa kauta tiko yani na veika kece, na isolisoli o ratou a solia mai o ratou na nona matavuvale. O Bui, o ratou le 12, e walu na, e vitu na tacina yalewa, o ratou va na ganena, o ratou tagane. O ira kece qo, o ira qai lai tauyavutaki Solomoni ena veivanua era tauyavu kina i Solomoni. I Honiara, ena veivanua kece era gole kina. Na gauna sa kau mai kina o koya, koya sa kauta tiko mai na itei ni tivoli, kauta tiko mai na niudamu, kauta tiko mai e vica na ginger, na yacana na ria, a kauta tiko mai dua na so na wanisiwa, na basikete. Vica na basikete a kauta tiko mai o koya na gauna gole mai kina, na gauna lakolako yani Viti. Rau sa yaco i Viti, sa Motoriki, Bureta i sana qo, walailai ni liu e Nukutaucea, na wai lailai ya. Sa raica tale tiko ga o Rakavono na marama qo ni marama totoka, marama rairai vinaka, marama damudamu. Sa qai vakasamataka o Rakavono, cava mada meu cakava meu drotaka kina na marama qo? Ni sa kila tiko o Rakavono ni rau sa vakamau oti. Sa qai tukuna o Voula, o keirau me keirau lai biuti iko rawa, me keirau qai gole i Motoriki. Sa tukuna sara o Rakavono, awa, tou cegu mada. A kerekere sara o Rakavono vei Voula. E noqu tau, au kila o koya na marama, o koya sa vinakata sara ga na gauna qo me gunu wai. Sa karamaca kaukauwa. Rawa beka ni o qalo takoso ga ena nomu ni yanuyanu, mo rawa ni kauta mai kina na mena wai. Sa vakadonuya sara o tavalena. A lade sara i wai, sa qalo takoso. Se qalo tiko ga, se bera mada ga ni yaco. Sa tukuna yani vua, qai kemu na niu. Qai dua tale ga na itobe a kauta tiko mai ra marama. Na itobe ga nei na marama totoka qo sa biuta yani me qai nomu. O yau sa kauta na marama qo me keirau sa qai. Qai vuki mai o Voula me sa bera, sa kauti koya o Rakavono vakadua. I na tuvatuva, Nukutaucea, a kaba cake na vatu, a gole ni cake. Da raica ni o Rakavono e totolo na nona vakasama. Kila o koya, au se drotaka rawa na bui qo. Kevaka sega, o yau na lesu tale ga na vanua ga au gole mai kina. Lesu tale vua na noqu marama ko tu mai, au se drotaka rawa. Baleta na mana kei na sau e tiko vua. Koya qai sini lesu, me lesu tale mai Bureta me lako cake na uciwai ya. Koya qai vagataki na tuvatuva. Gole sa gole yani kina na tuvatuva, sa qai tukuna o koya vua na marama. Betia mai o koya so na bua ni Viti. Na kau na bua ni Viti, betia mai o koya, rau sa qai gole cake. Rau sa gole cake, sa qai tukuna o koya vua na marama. Na gauna qo rau sini veikilai vosavosa. Rau sa caka ga na sign language. Rau sa lako ga yani, rau sa yaco, sa tukuna o koya, ni ko sa via kana ika, au sa na tia toka na bua ni Viti qo. Ni yacova na vanua iko sa na lai tiko kina. Ni ko sa via kana ika, o via gole i wai, muria ga mai na gaunisala qo. Kua ni muri sobu tale dua na vanua, muria ga mai na gaunisala qo, mo gole mai wai, mo lai vaqara sasalu ni waitui se o via kana ika. Sa tu yani o Voula. Sa dua na ka na nona rarawataki Rakavono, baleta ni o rau sa vakamau oti mai Solomoni. Sa yaco yani vua na qara vatu i Bu, Sa qai tukuna rawa ka vou, ni ko tiko ga i ke. Ko ni lako dua na vanua, o yau na qai kauta tiko mai na kemu kakana. Io, o Bui, e warai sara ga ni kila tu o koya ni o na qase qo e tiko na watina mai na koro. So, bo, dua na qito duka sara ga. Kauta kece tale mai na nona kato, na ka kece ratou, mai ratou na ganena ratou tawana mai, na wanisiwa, na kakana, na senikau, na veimataqali kau a kau mai vata kei na marama qo. Sa kau mai cake, sa qai tukuna o Rakavanova, iko tiko ga i ke. Au na kauta tiko mai na kemu kakana vata kei na memu wai. Tiko i kea, ni yacova ni rua na luvena, matai o Dreuniyavi, karua o Adi Matanisiga. O Adi Matanisiga qai vakawai o ratou mai Kavala Kadavu. O Dreuniyavi qai vakawai o ratou i Namara, i Tailevu, i na vei na vanua kece ga e tukuni Namara. O Dreuniyavi qai vakawai o ratou. Ena gauna sa ratou tiko vakavitinani, sa qai cakava tiko rau na veitacini qo na kauta tiko mai na kena tinana, o ratou tea na kedratou kakana. Na veivanua kece i Tukuta i cake ya, a tei tu kina na tivoli na gauna qo. Levu na gauna vei keimami na koro, kevaka keimami yaco yani na vanua ya, keimami via kana tivoli, keimami dau kaci ga, bu tivoli, kere tivoli, kekeli, sa okelia ga mai na tivoli. Na mana kei na sau ni vanua ya se tikotiko ga, yaco tiko mai na gauna oqo. Ratou sa tiko, sa qai tukuna o Bu vei koya na cauravou o Dreuniyavi. O iko mo sa gole sobu i ra. Ko na voleka vua na wai, ko gole sobu tiko me lako i waitui. Na wai qo lako mai vua e Lovoni me lako sobu sara ni ra. O gole sobu i ra. Ni o sa gole sobu i ra, ke dua e tarogi iko, o cei na yacamu, tukuna Roko Tui Veikau. Ya na icavuti eratou sa cavuti tiko kina yaco mai na gauna oqo. Na italanoa oqo, talanoataka mai o Tukaiyava, Tukaiyava Parama, talanoataka o koya me baleti Bui ni Gone, ni ratou dau gole cake, ratou dau lai, sa tiko na gauna ratou dau gole cake kina, ratou dau lai tatavu na Naqaravatu. A talanoataka na talanoa oqo. Na mana kei na sau ni talanoa oqo. Na gauna au sa gole tiko yani kina, gole yani Wainaloka. Se yadra vakamataka lailai, sa tukuna na tavalequ o Joji, na yaca i tui tamaqu. Au vakavinavinaka vua na gauna ya ni a vinakata o koya me keirau lako vata. Sa koya, mai daru lako vata. Daru vodo ga na keria na ono, ko dau lako cake me lai pikitaki ira mai, era na cakacaka na PAFCO. Bera mai na keria, keirau sa mai taubale mai Wainaloka. Taubale yani Wainaloka, keirau qai lai sotava na keria e Bureta. Keirau qai gole cake e Lovoni. Keirau sa gole cake, keirau sa sobu. Gauna ya se tiko na wavu lili. Keirau sa gole yani vaqo, sa duru tu mai dua na gone yalewa lailai. Duru tu mai, vakaraici keirau tu mai, ligana ruarua va na wavu. Vakaraici keirau tu mai. Sa kaci tiko mai o tinana, Adi Alitia. Adi Alitia, lako mai. Au sega ni kila tiko ni gone lailai qo, qo na yaca i Bui ni Gone. A kaci, Adi Alitia, lako mai. Duru tu o koya, vakaraici keirau tu mai. Vakaraici keirau tu mai, keirau sa lako sara yani, au sa tukuna sara. E, baleta ni yaca i tamaqu, yaca. Na yaqona tu qo. Keirau sa gole mai. Gole mai, sa cici mai o tinana. E, Joji, kemudrau mai cava? Keirau mai raici Tukai. E, so Tukai se gole sara tu ga qo na teitei. Keirau sa mai tiko yani, keirau lako vei dua keirau veitacini o Amanaki, keirau lai tiko vakalailai kina. Marau o koya ni keirau gole yani. Vakarautaka mai na ti, keirau gunu ti. Keitou se tiko ga i vale, keitou kidacala. Sa lako yani o Sami, o tamai ko na gone qo. A lako ga yani, sa tukuna sara vei au. O ta, sa lesu mai na teitei. Io, na qase sa qai gole sara ga, o Tukaiyava, ko sa qai gole sara ga na teitei. Lako ga mai o koya, sa sisili, sa mai dabe toka i vale. Sa keitou qai lako yani, sa qai lai caka na yaqona. Na gauna sa ciqoma kina o koya na yaqona, koya sa luluvu. Koya sa luluvu. A tukuna sara o koya, na talanoa oqo, levu sara talanoataka. Me baleta me ra vagataka na nodra project ena form 6. Dua mada ga vei ira Lomanikoro sa vagataka. E sega tiko ga na isema i Solomoni. Na noqu ilako i Solomoni, au sa qai lai semata mai na italanoa. Ni talanoa dina. Na qase ko e talanoa vei keirau mai Solomoni, ko e tukuna, sa qai matai ni gauna me dua e vaqara mai na talanoa kei Bui. Ia na gauna talanoa tiko kina Tukaiyava, luluvu o koya, a tukuna o koya, au sa lako na iteitei, au sa lai yaco na iteitei. Ai au sa tekivu sara ga, au sa tekivu werewere, qai vaka ga e dua na ka e tukuna mai vei au, gole lesu tale i vale. E dua e waraki iko tiko mai vale. A biuta sara tu ga o koya na nona isivi kei na nona isele, a gole lesu tale mai vale. A lesu mai vale, sa tukuna ni o luvena, i ta, o luvei father tiko qo. Ko lako mai Niusiladi, ko me veitalanoa vata kei kemuni. Na gauna au sa talanoataka yani vei koya, kau tukuna yani vei koya na inaki ni gauna, na cava na vuna au gole yani kina na koro i Tukuta, koya sa luluvu. Sa kaya o koya, au vinakata sara ga me talanoataki na italanoa oqo, me kila o vuravura ni tiko na isema dina. Keitou dabe, keitou mai tiko yani, keitou mai veitalanoataka yani, sa tukuna sara o koya. Sami, ko tiko e cake mada vana qara vatu nei Bu. Io, tolotolo keirau lako vata tiko mai, o koya se bera ni yaco vana qara vatu ya. Sa koya sa vakiniti au. Vakiniti au. Sa vakiniti au. Au vaka sara qo. Sa vakiniti ga ka koya. Io, se bera ni yaco mai kea, se bera ni dua mai na koro era yaco mai kea. Tu ya dua na tamata era qai yaco vana qara vatu nei Bu. Au tukuna sara vaka. Ia qo na nomu via guti au mai. Qo na inaki ni Kalou mo daru lako vata mai mo yaco sara i kea. Karua ni ka. O koya na gone lailai ko a tavaki keirau tiko mai vana wavu, Adi Alitia. O koya ni dau vakila ni dau vuri dua na gone Solomoni lako yani, ko dau mai tatavaki vana wavu. Ni bera ni dua na gone Solomoni lako yani, ko dau mai tatavaki. Qai tukuna gona o tinana, o koya e dau va tiko ya. Ni se bera ni dua me wainaloga e lako mai, se wailailai, ko sa dau kila ni dua vei kemudou voro basika. Ko na mai tavaki kemudou vana wavu. Katolu ni ka, tukuna sara na tukai. Ni qori, na luvequ, kacivi au mai. O koya se bera ni yaco mai cake, vei Bu. Vana qara vatu ni nona yaca. Qo sa qai matai ni gauna me gole kina, kevaka vadoni o tinana. E tukuna o tinana. O koya me tiko ga, keitou sa gole mada ga. Na qai tukuna o tukana, dou kauti koya. Sa kena inaki sara ga qo, ni sa mai vola dua na ka baleta na itukutuku baleti nona yaca, dou kauti koya cake. Ya na matai ni gauna keitou kauti koya kina me qai yaco i cake. Keitou sa yaco ena qara vatu, sa ratou, o rau na luve i Samisoni, o rau gone lalai, rau cauravou lalai, o rau sa kauti voli yani, o rau lai taga ura mai vanua uciwai. Keitou lai tavuti voli kana ura i cake. Sa oti ya sa qai talanoataka o tinai Adi Alitia, na yaca i gone qo, Adi Alitia Nunuanoe. Na yaca i Bui o Nunuanoe. Sa qai talanoataka koya na gauna a sucu mai kina o nona yaca, cava na vuna qai lai vakatokayacataki kina me yacana o Nunuanoe. Yaco tiko mai na gauna ya, yaco mai na gauna qo, sa lako yani matanisiga, sa lai vakawai iratou mai Kavale, Kadavu. Sa tiko tale kena veitauvutaki. O Dreniavi sa vakawai ira tiko i Tukuta, Nukutaucia, na vanua era sema kina i Namara, era kauta tiko na icavuti nei Roko Tui Veikau. E vakaraitaki tiko ni ra kawa mai vei Bunigone. Au raica ni dua na marama sau, dua na marama mana. E dua na marama e vakawa e dua na yavusa sa lai yaco me sa lai tete sara na kena kawa ena vanua gole kina na yavusa o Namara. Sa kamikamica dina na rogo talanoa oqo. Ia, e? Totoka sara ga. I Naita Melka, me a tiko dua nomu tanoa me tou lose toka. Sa totoka vakaoti, vuniwai, sa rogorogo vinaka i kamikami. Dua na ka o ni veiwasea, tamai Hadasa, vei na veitalanoa nei. Au se bera ga ni veiwasei o tamai Yaca. Io. Vinakata mo vakavinavinakataki marama, o Samisoni, keirau sa lesu tale mai Tukuta vakaveiwatini, keirau kauta kina dua na ikaukau ni noqu thesis. Na ka au vakavola noqu vakadidike. Sa tiko vata vei iratou mai Tukuta, vei rau na tawana tiko dela ni yavu. Vata kei na, keirau sa lako kina vakaveiwatini, ka keitou sa lai cakava na neitou vakavinavinaka levu ena veika sa mai rawa. Marama ke o vakarorogo tiko mai kei Sami. Na vale. Sa. Na vale vunei. Totoka, vakaciriloloma dina na nomuni talanoa. Au sa karua ga niu sa railayala tu, karua ga niu sa railayala. Na kauta lesu mai na vakanananu, vaka tale ga kina vei ira na qase, na veivuke, dua na nomuni talanoa toka nei, au vakanananu sara toka au ko na mala ni vosa ko toka qori, na vuniwai e se tamata e Viti Tolu. Ko na vuniwai ya, e vodo kece kina na nodra sau kei na mana o ira na qase, o ratou na wekadatou mai Lovoni, mai Tukuta, o ratou na wekadatou mai Namara, mai Kavala, o ratou tale ga vica tale ga na veiyanuyanu vaka mai Gau, mai Qarani beka, tu tale kina na isema vakavanua. Veiwekani kece era vodo kece mai na nodra sau kei na mana. Baleta na italanoa oqo keda italanoa kece. Au vakavinavinaka tale ga na kena ni vakamacala toka ra sau kei na mana. E na vanua e dabe toka kina oqo na koro o Wainaloka mai Ovalau. E dabe sara toka ga na kedrau maliwa o Bureta vata kei Nukutaucea. Au via vakavinavinaka vakalevu vei ira na Vunivalu mai Bureta, vaka tale ga kina i Gavo vua na Tui Gavo na Vunivalu. Na koro oqo Nukutaucea kei Bureta, na veiwekani makawa sa tiko, e. E dina ni na qai mai dabe toka o Wainaloka na gauna sa cabe kina na era na wekada na kai valagi, mai cakacaka tale ga o ira na mai qase. Io, sega ni dabe tu vakacalaka na koro ya. Na qele e voli, o koya e toka ga e dua na qele lailai keimami toka kina. Io, na yasai keimami matau kevaka keimami rai wai, sa qele vabureta, sai keimami mawi sa qele valovoni wai, vei nodra qele mai Nukutaucea. Na vanua e dabe tiko kina neimami wai, na koro o Wainaloka e dabe tiko ena vanua vakaNukutaucea. Ia, e sema makawa tale ga e tiko, me vaka dou sa via lai bitika mai na neitou senirosi mai na Yatu Solomoni, e dodonu tale ga mo dou solia tiko na neitou wai me rawa ni keimami bula tiko. E dua na isema makawa e tiko. Vaka tale ga kina na vanua Lovoni kei Bureta rau vaka me rau veitabani. E tiko tale kina dua na isema makawa, rau koro veivolekati toka ga e rau veitabani. Neimami ki vanua ni veiteitei, ni teitei, e dabe toka na qele vabureta. Vakavinavinaka tale ga vei kemuni na wekai keitou mai Bureta, vei rau na Vunivalu, na nomuni dau solia tu nomuni qele, na nomuni iyau vakavanua. Me rawa ni keimami bula kina keimami na kawa kei Wainaloka. Keimami sa liu mai, vei keimami na tiko kei na veigauna sa bera mai. Dua na tukaqu i Doctor Naita. E kilai levu mai Ovalau taucoko, ratou kilai mai Wailoku tale ga na yacana o Tukaideve. E qo na tamai Bu, na tina i noqu na. Dua nona nickname to Very Bad. Very Bad. O koya na ka kece me baleta na keimami tukuni na veiwekani kila vinaka tu. Ko ira i Doctor Naita na gauna ni caka na soqo ni lotu na ka kece a dau liu toka noqu tukai, Very Bad. Ke tutaka toka na lotu. Ni dau caka na bose na synod, neimami bose na lotu Church e caka i Suva. Dau tukuni me soli na ripote mai Ovalau, dau bera ni via soli ripote o Father. Sa dau qase siosio toka, a vosa vavalagi. Dua na gauna sa sucu dua na neitou bu mai Levuka qai drua na luvena. Qai via vakamacalataka o koya na drua. Na cava ba na drua vakavalagi? Sa tucake toka ko Bishop. One lady from Levuka. Io. One born two. One born two. Ia, e kena vavalagi na drua. Era katakata tiko era na lala qase mai Levuka ni siosio, na siosio tiko va. Io. Na ka e, na vuna au kauta mai kina na cei tukaqu qo, baleta na sema ni veiwekani. Io. Keimami se gone lalai na nodrau dau kauwaitaka na sala vakaveiwekani. Ni leqa na marama na tubuqu, leqa mai Suva na tina i noqu na. Qai kau mai na yagona i Suva, mai moce bogi dua ga ena koro sa buluti. Qai sega ni kau na itukutuku ena veikorokoro, na isema vakavanua. Qai sa na siga sa bulu oti kina, qai pasi na kere ni Lovoni. E vodo toka na kere ni Lovoni na turaga na Tui Wailevu. Turaga na Tui Wailevu. Qai taroga o koya vei dua na gone Wainaloka, na cava e dua na soqo e caka tiko na hall? Qai tukuni, io, keitou somate tiko. O cei e mate? O Sera. Sera cava? Sera Watilori. Oi. Gole cake o koya i colo. Sa ra caka toka na soso yaqona ena hall. Era kidacala. Sa kele na kere ni Lovoni. Sa kele vata tale ga ni wa. O ratou na marama na tinaqu, o ratou noqu na lailai, era se qai lai veivabula yani vei koya. O, ni bula. Qai bula ga e sa katuvu sara ga na kena vosa. Qai tube tabua i loma ni hall na turaga na Tui Wailevu sa bai. Qai vosataki o ratou mai vale. Qai vosavosa sara ga loma ni koro. Ma na dou sa kila vinaka na sema ni vanua sa tiko makawa i ke. Ni dua na nomudou leqa, ia na neitou leqa tale ga. Na nomudou tagi na neitou tagi, na nomudou marau na neitou marau. Qai tukuni me matai kei na kena iotioti mo dou cakava vei keitou na itovo. Qo dua na isema vakavanua makawa e dei. Ko sa vakavuna neimami tudei ka keimami vosa doudou kina ena yanuyanu Ovalau baleta na neimami maroroi. Sega wale ga ni keimami qai veiwekani tiko na gauna qai cabe mai kina na mai cakacaka i Viti. Keimami sa tiko makawa na sema ni veiwekani. Ia koya ga au vinakata meu tokona ga, me vaka na vosa au tukuna sa qai tekivu, na kaka e sega ni dau vuka me biu toka mai na buina. Ia me kure toka ga ni talanoa, me vavukaca toka na neitou waqa mai Wainaloka ena yanuyanu Ovalau. Vinaka Naita. Totoka, totoka, vinaka, vinaka, vinaka vakalevu na italanoa rogorogo vinaka. Keimami matalau na vakavinavinaka sa lako tu mai qo, e sa rui uasivi dua na ka na nodra marau na veiwekani. So ra ka tiko mai qo me kakua ni cegu na veitalanoa, me toso tiko ga. Ke a toka so na waivuvu, ke a rua tale beka na aua, se vakacava tamai Hadasa? Au leqataka tiko ni marama ni Samoa na watiqu, lakolako vakamoceri i tuba ni balavu noqu talanoa. Talofa, talofa, e? Isa, vinaka, vinaka vakalevu. Au vakalesuya tale na veitalanoa oqo, na isema ni veiwekani. Totoka dina. Keimami taleitaka na veitalanoa mai caka nikua, ni veika kece e yaco e sega ni vakacalaka. Na veigaunisala kece drau muria, na veivanua sa mai cakacaka tiko kina na vuniwai e Seta, sega ni vakacalaka na vanua mai tiko kina. Vakatalega kina sa gole mai qo o Naita Melka me mai tomana na veiqaravi e Niusiladi. Rogorogo vinaka dina vei ira na sema tiko mai, ni taleitaki ni sa mai vakaivolataki. Ka bibi vei keda na vakarorogo tiko mai, vei kemuni na dau taleitaka na italanoa makawa. Rairai sa kena gauna oqo meda veibolei, meda vola na noda italanoa. Vola na noda italanoa, gauna tiko oqo ni sogobutu, da veitalanoa vakalevu e vale. Kau mai na telefoni, kevaka tiko i vale o tua, se o pu, se o nalevu, talevu, tabaki na kena vakasaribariba, dua na kena mata veitalanoa. Na veika kece sara ga au vulica mai na nodrau veitalanoa na veivanua nikua. Na italanoa e wasei mai se gone yalewa lailai, o vuniwai e Seta. Vaka tale ga kina o Naita Melka, na nona se cauravou lailai, na veika rau rogoca mai ni rau se ka lalai, sa mai yaga tu qo ena tiki ni gauna oqo da mai veitalanoa tiko kina, e. Totoka, vinaka vakalevu na veivakadeitaki tiko. Vakauasivi na isema lesu ki Solomoni. Au via vakalesuya ga na nona mai vakaitavi tiko o Volo Qereti ena ivatavata oqo. Tekivu mai na vula o Janueri, vula i Nuqalevu, vula i Sevu, vula i Kelikeli, vula i Gasau, vula i Doi. E wasea tiko ga mai o koya na tukuna o koya na isema ki na dromudromu ni siga. E wasea tiko mai kina o koya na veiwekani vakavosa. Na veiwekani vakavosa e vaka e dau kavutu vei keda, e. Da sega soti sara ni da kila. Ia, na veiwekani Toga i Samoa, e vaka se ka vou vei keda, e se tiko dei na isema, e. Ia, ki Solomoni, ki Vanuatu, e a tu. Era dau veilakovi na noda qase. Ko sara ga na italanoa nikua. Na italanoa ni na bunigone o Nunu Wanawe. Na kena italanoa. E rairai ke a sega beka ni a yaco na vakadidike ni vuniwai e Seta mo se mata lesu ki Solomoni, ke rairai a dua beka na italanoa ena mai yali ga yani ka sega tu ni kilai me yacova nikua. Ko gole kina na gusu i keimami kece na vakarogo tiko ena yakavi nikua na italanoa e sa rogorogo vinaka. Keimami matalau na bibi ni kena katoni na italanoa, vaka tale ga kina na bibi ni noda veiwasei me ra rogoca tiko na luveda. Me ra rogoca o ira na vugoda, me ra rogoca o ira na makubuda. Na gauna era tubu cake mai kina me ra rogoca tiko. Qo na nodatou isema e tiko mai Marata. Na nodatou isema e tiko mai Maneava. Na nodatou isema e tu wavoki tu. Me rawa ni ra kila, me ra kakua ni guilecava. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu. Vakabula tiko vei ira kece na veiwekani mai Wainaloka, mai Wailailai, ira kece na tiko sema tiko mai Lovoni. Totoka vakaoti na nodra sema tiko mai qo na veiwekani mai Ovalau. Nuitaka tale ga ni ra sema tale tiko mai na wekada mai Moturiki. E vica era sa ra veitaratara mai, Mrs Kendra Yate Visake, au kila ni o ni vakarorogo sara tiko mai na gauna oqo, vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vaka tale ga kina vei Jone Batiwale, na turaga ni Namara. Semata tiko mai qo o koya na veiwekani, sa ota tiko mai o koya vei kemuni vuniwai Eseta. Mo ni donate to USP Library na nomuni ivola. Sega tale ni tukuna o koya me voli, sa donate sara ga yani vuniwai, dua nomuni vakamacala i kea vuniwai Eseta. Isa, na vakalevu, dina sara Jone. Mo na lai biuta yani kina noqu thesis. Au vakabauta ni sa dua beka na ikau ni thesis sa tiko kina. Dua e tiko ina archives, dua e tiko ina USP Library. Au sa mai biuta e dua ina University of Auckland, i ke tale ga. Ia na ivola tiko qo. Ia, rawa ni o ni biuta cake tale mai, so ra taro tale tiko mai qo. Ia, vei kemuni na via kila na ivola qo sa toka qo. Identity, Relationship and Indigenous Epistemology. Ya na kena vosa vakawainaloka. Solomonese of Fiji. Eh? Knowing your talanoa, identity and epistemology is knowing yourself, your tauvu, and what it means to you as a iTaukei. Woo! Sa rogorogo vinaka dina na ivola qo, vinaka vakalevu vuniwai Eseta. Kevaka keimami via volia, keimami na rai ga ena Amazon? Io, rai ga va na Amazon. Io, you order it online, eh? Io. O yau vinakata meu tukuna tale dua na ka. Donu. Na ko i Solomoni, au sa talanoataki Viti ga noqu lai vakadidike i Viti. I Solomoni, levu na veivakurabuitaki au sotava, na mana kei na sau ni vakadidike. Au a gole yani, au lai tiko va na, va ratou na Sisters of the Church, va na lotu, tiko vata kei ira na sister ena convent, vakamuria tu na nodra draki ni bula na veisiga. Au sa qai saga mo semati au va na veivalenilotu eso. Kevaka e tiko eso na talanoa era kila baleti Bui, levu era sega ni kila. Sa vo tiko e rua na macawa meu lesu mai Niusiladi. Au sa qai vakavakasama tu. Ke sa sega ni dua e kila na italanoa qo, o yau sa na lesu lala. Au sa tiko mai Solomoni ya. Qai sa voleka mai na rua na macawa. Kena ika au lai va na macawa, sa katolu ni macawa, au qai lako va na USP Center. E Solomoni, au qai sotava kina dua na turaga, o Paul. O Paul, keirau veikilai mai USP, keirau sota, keirau veitalanoa sara. Sa qai tukuna sara mai o koya vei au, oi, o Merlita tiko mai vale. Au sa vakavakasama tu, Merlita cava beka qo? Oti a qai tukuna o koya vei au, iko kilai Rachel mai Matata? Au kaya, io, qori na tavalequ, io, na luvena o Merlita, koya na watiqu. Ka dina. E sa voleka tiko, sa vo tiko e dua na macawa mo lesu tale mai. Sa qai tukuna o koya vei au, daru lako mada i vale. Au na qai lai drop taki iko. Keirau sa lako yani i vale, sa marau na vugoqu keirau sota. Oti a qai tukuna, tarogi, tarogi au, cava mada iko mai cakava? Au tukuna, au mai vakadidiketaka baleta na marama koya kauta yani o Rakavono vata kei Paula. Sa qai tukuna o Paul, o, sega ni leqa. Iko kilai, o tou dau kacivi na nodratou na Tete. Tete, o koya e kawa sara ga mai vei iratou qori. Ia. Au vakasamataka tiko ni tukuna tiko na mana kei na sau ni vakadidike. Sa qai keirau lako cake vei bunigone, sa keitou qai lai veitalanoa vata kei nona na. Sa qai tukuna o tinana vei Paul, Paul, iko mo kauti koya tale vei dua tale na turaga. Vei Sir Peter Kenilorea. Qo na matai ni Prime Minister, matai ni turaga got knighted by the Queen i Solomoni. Sa qai tukuna, keitou sa qai lako vei Sir Peter, sa qai tukuna o koya, iko kilai tinai Paul vata kei au, keirau kawa mai vei bunigone. Vei koya na bunigone qori, na vuvale ya. O tinai Paul, na ganei bunigone, ia, vanua ratou kawa mai kina. O Sir Peter, na, o dua vei ratou na ganena tale ga, koya tale ga kawa mai kina. Ia o Sir Peter, Lako mai vua na koro rara. Sa qai tukuna o Sir Peter, wilika mada na noqu ivola. Tell it as it is. Sa qai solia mai o koya vei au dua na kena kopi. Au sa qai cega. Noqu cega ga ni vaqo. Sa dabe sara tu ga mai kea na family tree se na vola kawa nei bui ni gone. Niu qai vola ga ni vaqo, vei na vanua lako mai kina o Sir Peter, yaco sara vei iratou na gane i bui ni gone. Au sa qai vakasamataka tu, isa. Ke au lesu lala, o cei tale beka na qai talanoa? Sa na yaco sara beka ga i kea na noqu vakadidike. Sa qai tukuna o Paul vei au, tou lako mada i vale, tou lai veitalanoa tale kei Tete, me dua na gauna me keirau kauti iko Malaita. Sa qai tukuna o koya vei au, vakarautaka na tavako ni Viti vata kei na betel nut, vata kei dua na sede, me kau vei koya na turaga me lai talanoa vei keirau. Keitou qai lako yani, keitou sa yaco yani Malaita. Au dau raici na tuvatuva, au raica na vanua au lai cakava mai kina noqu research. Na tuvatuva e tamani ulunivanua levu. Kele tu i ra na waqa, keitou sa qai kabata cake na barasavu levu qo. Na koro e tiko sara e delana i cake. Na koro kei na koronivuli. Keitou kabata cake yani, yaco yani cake, o turaga sa qai vovo sara tiko ga me sa gole mai i wai me lai caka, me lai veivakamewataki vua na dua na veivosaki baleta na qele. Sa kena turaga. Sa qai kerekere vei koya o Paul, rau veivosaki vakaMalaita. Rau sa qai tukuna o Paul, o koya sa qai gole sara ga mai qo, ni na oti ga qo o koya sa na lesu tale. Sa na sega ni lesu tale mai kevaka o galala. Tu o Paul, solia vei koya na kena tavako ni Viti, vata kei na kena betel nut, vata kei na nona sede. Sa qai talanoa o koya, kakua na talanoa ga vakalailai. Talanoa o koya, sa qai tukuna o koya, e rai sobu i ra ya, va na wai ya, na waitui ya. Se bera ni lako cake mai na waitui na vanua yaco tiko kina qo, na vanua oqori dau tu kina nodratou koro. Na koro vanua lako mai kina o Bui. Sa qai tukuna o koya, na vanua oqo a mamaca tu i liu. Sa qai tukuna o koya, rai yani sa na kadua, iko na raici Small Mala. Na vanua ya rau sobu mai kina o ka koya Ratu Paula, from Fiti. Tukuna o koya from Fiti. Talanoa o koya. Talanoa oti ya. Keitou sa qai lako sobu mai. Sa qai tukuna o koya, o tubuna na gone qo, tubu i Paul, o nana, tinana, vata kei Sir Peter kei Lorea, they come from the same family. Vanua lako mai kina o Bui ni gone. Sa qai talanoataka o koya na ka kece, na drau lako mai, na ka kauta yani o rau, na vamau mai caka, na basikete cava kauta yani o Bu, na gauna biubiu yani kina. Kece vakadua. Sega ni dua na ka e vo. Noqu lako tu mai ya, au sa vakavinavinaka tu ga vua na Kalou. Baleta ni veisotavi ena kena gauna sara ga au a vinakata tu kina. Levu na ka e takoso, eda raica tale ga i kea na mana kei na sau ni veika eda vakadidiketaka. Kevaka e tiko na yalo, kevaka eda vakararavi tale ga vua na Kalou ena veika eda cakava. Levu na ka e takoso, io, sega ni dua na ka me takoso me yacovi au se cava. Eda lako sara tu ga ena kena inaki ga na veivakarautaki na Kalou. Koya ga au via wasea tiko, Doctor Tina, yasana mai na Solomoni. Yaco mai na yasana mai i Viti. Au ka kila e bibi meda raica tale ga ena yasana ya. Merelita vata kei Paul, ke drau vakarorogo tiko mai Solomoni, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu vei Talevu Matthew, vei Talevu John, vei iratou kece o Hani, o Dora, au sa vakavinavinaka tiko kina. Ni vei kemudou vakauasivi vei Tete, au kila ni sa gole yani. Ia au vakavinavinaka tiko ni dou dolava nomudou vale meu rawa ni gole yani kina. E vica ga na veitalanoa i kena Rokobati au vinakata meu tukuna tale ga. Sega wale ga i Viti na veivakarautaki ni Kalou vata kei na mana kei na sau ni vakadidike. Ia na sara na totoka, totoka vakaoti, e. Rogorogo vinaka dina ni da raica na bibi ni vakadidike me da raica na yasana ruarua, e. Sa matata tiko mai na talanoa mai Viti, na veisemati ni veiwekani kei na veika kece ya. Ia na ka o ni qai cakava, O ni butuka sara ga, ni vuka sara ga na waqavuka, o ni gole yani Solomoni, o lai sotavi iratou na veiwekani ena kena gauna donu, o ratou kauti iko sara ina yanuyanu levu, dou lai sota mai kea, sa totoka dina. Keimami sa matalau, keimami sa vakanuinui tu ni keimami na wili kece na nomuni vola. Au ni oti sara ga ni daru veitalanoa oqo, au sa na tukituki sara ga na nodratou matanikatuba mai ratou na store mai Amazon. Vinaka, vinaka vakalevu, marama naita, na totoka ni nomudrau veiwasei na veivugoni. Keimami marau, keimami luluvu, keimami dredre. E ya sara ga na isaluwaki ni veitalanoa ena ivatavata oqo. E kauti keda vata mai me da veitalanoataka tu eso na italanoa e sega ni dau tukuni wasoma. E sega ni dau talanoataki beka e koronivuli, se dau wasei tu beka ga vakaveimama. Eda dau raica tu ga e dua ga na yasana, e. Ia na veitalanoa nikua da qai mai raica ni titabu sara ni tiko na nodra yaco mai na qase, na nodra mai tei vauvau, kei na nodra mai tei tagonisala, na wavu, na baniua, na veika kece vaya. Ia, qai mai kilai qo ni tiko tale na veiwekani makawa sara. E mai semata tale na veiwekani. Ko gona kina ra vavinavinaka tiko yani qo na lewe i Viti kei ira na tiko mai na veiyasai vuravura na nodra marautaka na veika drau mai wasea nikua na veivugoni. Vinaka vakalevu. Ia ni bera ga ni mai cava na nodaru, na nodatou veitalanoa, soli tu qo na kena gauna, ke drau via vakavinavinaka vua eso e drau nanuma mo drau vakabula kina, kei ira na veivuke na nomudrau sasaga mai Wainaloka kei Aotearoa, sa kena gauna qo. Ia, vinaka, ni au sa na liu toka vei kedaru, ni qai sogota toka nei mata na neitou historian mai Wainaloka qori. Ia, vei kemuni na veiwekani ni sema tiko mai, taumada au via vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. Sa sega na vosa e tu me na dolea kina na nomuni veitokoni lagilagi, na nomuni veivosa ni veivakamenemenei ena ivolamata keirau sa wilika tiko oqo. Vinaka vakalevu na kena wasei tiko na, soli tiko na gauna me rawa ni rogoci tiko e vica na italanoa, na keimami italanoa. O keimami na wekamuni, keimami sa vakaitikotiko ena vanua o Wainaloka, nodra vanua na kena itaukei na gone turaga na Tui Marata. Vakavinavinaka tale ga vakalevu vei na wekada o vuniwai naita, kei na nodrau vuvale, nodrau solia tu nodrau gauna ena kena sagai me vakacaberi, vakalesui mai e vica na italanoa me baleti keimami na wekamuni. Dolavi tale tiko kina ivatavata ni veitalanoa me baleti keitou, dua na yasana malumalumu, yasana lailai, eratou tukuna na neimami qase, na gauna e siko mai kina na agilosi, rua ga na vanua e sikova. O sikovi Lomaiviti ga, karua sikovi Kadavu, koya ko se kaukaua tiko kina na o marama naita. Karua sa toro gauna oqo, vakavinavinaka vakalevu vei kemuni kece na luve i Wainaloka, o ni veivuke na neimami susugi cake mai, vakabibi vei ira sa takali yani, vei ira na neimami qase, nodra tutaka tu na dina, tutaka tiko na cakacaka, na neimami susugi. Dua beka na gauna keimami sa qai sucu mai, na gauna era beka keimami roqoti kina, era qai vosa vakalougatataki keimami, isa na gone beka oqo, na gone marama beka oqo, ena vakarogoya na yaca ni koro oqo ena dua na gauna. Sa mai mana tu na veivosa ni veivakalougatataki e vakasauburi mai vei keimami. Sa neimami itavi me keimami wasea yani na mana oqo me rawa ni da kalougata kece kina o keda na kawa kei Viti, na kawa kei Pasifika ena gauna oqo. Au via taura tale ga na gauna oqo meu kere veivosoti tiko ke sakasaka se baleca na itautau ni vosa ni veiwasei na kemuni nikua, vakabibi ena neitou yanuyanu vakaturaga o Ovalau, i Nabukebuke vei Roko Tui Levuka, i Roko Tui Bau vei na Roko Takala, i Navanua vei ira na Vunivalu, vakatalega kina i Wailevu, na yavutu vei ira na gone turaga na Tui Wailevu. Keirau me keirau vosoti na veivugoni, keirau me keirau rai molitaki tiko. Ni keirau sa mai laveta tiko na noda drotini ni yanuyanu lailai, Wavukita na Cakau na kena yanuyanu, Vanua Veivatu, Ovalau na noqu senikau. Ni qai kalougata tiko me yacova na gauna me da qai veirogoci domo tale kina. Ni tei moce mada. Sa vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara, turaga naita, na rogorogo vinaka ni nomuni vakamacala. Keimami matalau. Keimami kila tu ni na sega ni otioti ni gauna oqo drau na gole mai kina na turaga marama veivugoni. Keitou na nuitaka tu na lewe ni timi ni na dua na siga drau na sureti tale mai kina me mai tomani tale na nodatou veitalanoa. Vinaka vakalevu, vuniwai Seta, dua na ka o ni via wasea ni bera ni mai tini na nodatou veitalanoa. Ia, au vinakata meu vakavinavinakataka na vosa sa tau toka ni o tamai Yaca. Au vakavinavinaka ina koro. Na koro ga na loka. Na vakalevu na veitokoni, na vakadidike. Vakavinavinaka vei iratou mai Tukuta. Matavuvale na Itukayava. Sami, marama. Vakavinavinaka vakalevu. Vei iratou mai Nukutocia. Na gauna keitou a gole yani kina ni a dolava na nomudou katuba me keitou dabe, me keitou veiwasei. Taka na talanoa kei Bui. Na vakalevu na veitokoni. Au vakavinavinaka vakalevu vua na turaga na watiqu. Na nona veitokoni na noqu vakadidike. Me rawa kina na ivola sa toro toka yani qo. Au vakavinavinaka kece vei era kece mai na koro, vakauasivi na nodra tokoni au tiko niu dau gole yani, da dabe, da talanoa. Au vakavinavinaka kina vei kemuni kece mai Wainaloka na nomuni veitokoni. Na vakalevu na nomuni dolava nomuni vale. Au vakavinavinaka tiko i Solomoni, vei Merlita kei Paul, vei iratou na matavuvale. Au vakavinavinaka vua na lotu, vua na nona raica tiko ni me rawa na vuli, sauma tiko na vodovodo ni waqavuka, na veivanua au vuka kina. Au vakavinavinaka vakalevu vua na lotu. Vua na rai e tu vei ira na veitamata eso keimami cakacaka vata kaya. Vakavinavinaka vei Doctor Steve kei Professor Steve vata kei Tracy McIntosh. Au kila ke sega na rai e tiko vei Professor Steve, au sega ni rawata na ka au sa mai rawata tu nikua. Vei na noqu vuvale, vakavinavinaka vakalevu vei iratou na luvequ. Vata la kina vei tamai Yaca, nodratou veitokoni ena veika e sa mai rawa. Vinaka vakalevu, tinai Rokobati, tamai Rokobati vata kei rau na gone. Na solia tiko na gauna ena vatavata qo me keirau mai talanoa kina vakaveivugoni. Vakavinavinaka tiko vakalevu vei kemuni ena yakavi ni siga edaidai. Na vakalevu vei kemuni kece sara na sema tiko mai ni via rogoca na italanoa ena vatavata qo. Au nuitaka ni vei ira na gone, kemuni na rogoca vakalevu na veitalanoa eso ni na dabe vata kei ira na tukamuni, na nomuni bubu, nomuni nau, moni rogoca na italanoa ni veisema eso ni sema kina. E bibi me ra kila tiko na gone na isema era sema tiko kina. Me kua ni cava tiko ga i ke, me ka ni veitalanoa tiko vei keda na gauna ni lockdown qo, na gauna ni COVID qo, vakauasivi mai Viti. Ni dabe vatavata mai vakamatavuvale, ni veitalanoa vakalevu, talanoa yaga, talanoa era na rawa ni vola o ira na dui luvemuni, makubumuni mai muri. Me da kilai keda vakataki keda vei na vanua eda sema kina, e bibi. Bibi vei keda me da kilai keda vata kei na veisema eso eda sema tiko kina. Na vakalevu tinai Rokobati. Na vakalevu tamai Yaca. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Keimami sa vakavinavinaka tu yani vei kemudrau ruarua, na nomudrau lomasoli, mo drau gole mai, mo drau mai veiwasei ena siga vinaka nikua. Na siga nikua tou tu sara tu ga mai na yanuyanu Ovalau. Na matata ni nomudrau veitalanoa, na bati ni gaunisala, na tolo ni gaunisala mai Levuka, na bai ni ua, kei na veiuciwai eso drau vakamacalataka nikua, sa rogorogo vinaka dina. Keimami sa vakanuinui tu ni na toso vinaka na nomudrau veiqaravi mai Aotearoa, ena dua tale na gauna ni sa na dola na veirara ni waqavuka oqo, dua na siga me tou sa na gole sara ga yani, tou lai sota yani i Wainaloka, me lai laurai tale ga na nona qara ko a vakaitikotiko kina o na marama oqo. Totoka dina na kena italanoa, e. Au nuitaka tale ga na nodatou veitalanoa nikua, me tou na qai veitaratara vei iratou na director ni Fiji Museum. Ena vuku ni ratou na tabana ni vakekeli kei na tabana ni vakasokumuni so na italanoa makawa, me qai laurai mada, e, kevaka e tiko so na italanoa sa kumuni oti, se qo sa na rairai dua na kena gaunisala me ratou na veisiko tale ga yani i Wainaloka me laki tu vakasokumuni so na italanoa makawa, ena isema lesu ki na Yatu Solomoni. Vinaka, vinaka vakalevu sara, keitou sa vakamoce tiko yani vei kemudrau. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Ka kite, ka kite ano, ia, vinaka vakalevu sara. Fasoifua. Oh, happy Samoan Language Week. Fasoifua. Malo lava. Vinaka, Pastor. Isa, vinaka vakalevu. Ia. Vinaka, vinaka vakalevu, tamai Rokobati. Vinaka. Rogorogo nako, rogorogo nako. So powerful, io. We are so inspired. Vinaka vakalevu. Ia. Ia, vinaka vakalevu. Sa donu. Sa donu, vinaka. Tino bukabuka me levu kei na maroroi kemudou tiko. Kua ni drau leqa. Isa. Isa, na bukabuka i wai, vinaka. Na bukabuka i wai qo. Io. Kemudou na ka kece. Vinaka, vinaka. Vinaka, sa donu, rogoca toka. Vinaka.